Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana jadi. Lôn ulang sigeuteu, khususnya kepada teungku-teungku aneuk miet nyang hana jaweueb saleuem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka jadi. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi awsahat tariqa lit-talibin wa sahalal manhajas sa'adati bil muttaqin wa bassara basairal musaddiqin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina bi kulli asir, bi jahi basyirin nazir. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Hai, hai, pat peugah haba? Hinan peue inoe? Meunyoe hinoe peugah haba, im hinan. Meunyoe hinan peugah haba, hana jadeh peugah haba inoe. Nyoe lôn itong sampoe lhèe, meunyoe mantong tép thon hinan, hana jadeh. Satu, dua, tiga. Terima kasih. Hadirin, hadirat, pengunjung dakwah, man ijtama'a huna fi hazal makan, ban bandum rahimakumullah. Al-muqaddam, pertama sekali, mari geutanyoe bandum senantiasa terus-menerus geutanyoe selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neupeugét donya, juga Allah ka neupeugét manusia tukang peuhabéh ateueh donya. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe bandum umu panyang, sehingga bandum tanyoe nyang ka troh talangkah keunoe ulôn tuan kalon, hana meusidroe pih nyang meuninggai bak taduek nyoe. Jadi, mudah-mudahan umu tanyoe seulalu peunoh arti dan peunoh deungon makna. Sabab, salah saboh peutanyaan nyang geutanyong uroe akhirat singoh, "Umurmu kau habiskan ke mana?" Jadi, umu tanyoe nyang ka neubri lé Allah, neupeuriksa, ho tapeuhabéh. Jadi, bèk sampoe umu tanyoe habéh lagèe habéh éh lam ujeuen. Meumupu cap that. Nyang na urusan lam donya, bu sikai, ié sikai, ngop jantong, gadôh akai. Nyan meunyoe lagèe-lagèe nyan udép, padahai hana udép leubeh jeuet. Hana seumah mantong. Makanya, mari bandum tanyoe tameulakèe bak Allah, umu tanyoe ubé-bé ék tamè. Hana peureulèe panyang that. Meuteue, Lheueh-lheueh neuseumayang Maghrib, neuleueng jaroe. Neumeulakée bak Allah. Peue neulakée? Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beu lôn teumeung seumbahyang Isya. Ék na ilée lakée. Neubri umu lé Allah meurumpok seumayang Isya, neutamah lom. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beu lôn teumeung seumbahyang tahajud. Neumeulakée bak Allah, beu ék neubeudôh poh 3 malam seumbahyang tahajud. Sebagaimana tameujaga tapreh bola, ék tabeudôh. Peue pasai seumayang tahajud han jaga teuh, keucuali tapeuko. Makanya, mari bandum tanyoe tameulakée bak Allah, beu ék neubeudôh poh 3 malam seumbahyang tahajud. Lheueh neuseumayang tahajud, neutamah lom. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beu lôn teumeung seumayang suboh teungoh beungoh. Neujak peungon teungku imum, bék sidroe geuh. Nyang peulaén na dua ngon lôn. Bila peureulée mak neupeulara manok agam dua boh. Ngon na soe keu'uek singoh beungoh. Sabab bak beudôh suboh meupoh-poh 9 ék beudôh. Nyan meunyoe tayue meujaga malam, 3 bak malam mantong jaga. Lhée goe ka ilôk buleuen mantong ék geuduek bak thon. Lhée goe ka paseueng ie mantong ék geuwa tameh. Tapi bak beudôh suboh, sareuek teungoh. Kadang-kadang talo tanyoe ngon ticém. Nyan neukalon ticém lam uteuen mak, gohlom suboh ka beudôh. Gohlom suboh ka jaga, keureuhah-keureuhih ticém. Peue urosan? Ticém hana wajéb seumayang. Tapi jibeudôh, jimeuteusubeh keupada Allah. Imeulakée bak Allah, peue ata ilakée? Lakée tanyoe cit. Ilakée beumudah raseuki. Kareuna ticém hana kantô. Kantô ticém bak mané, bak geulumpang, bak keulayue. Nyan beungoh ticém watée ipo beungoh pruet kosong. Até woe eunteuk seupôt, ateueh atu kubong meulasak até meutuah. Pane raseuki? Ka geuatô lé Allah. Nyang keujeuet raseuki nyoe hana hék teuh. Hana payah meurumpah. Langkah, raseuki, peutumon, mawöt, silap, rugoe, kon lam jaroe geutanyoe hamba. Raseuki nyan meunyoe kon keu geutanyoe, talét jiplueng, talinteung jigisa. Hak sikai han sicupak, barangkaho tajak ka dumnan kadang. Hana payah meulilit, hana payah meupaké. Nyan kalon mantong mak ulat lam boh mancang. Watée taplah boh mancang, deuh ulat, pat raseuki. Bak jiéh keunan raseuki. Tapi ulat lam boh mamblam, ulat lam boh mancang, han udeb lam boh apel. Maté-maté jih. Meunan cit raseuki, ata droe keu droe, ata lôn keu lôn, han meutuka. Nyang peunteng, geutanyoe ban-bandum beutoe ngon Allah. Kareuna nyang bri raseuki nyoe Allah. Ka geujak sipreuk lé Allah raseuki. Maka udeb tanyoe beutoe ngon Allah. Meunyoe ka toe ngon Allah, insya Allah udeb tanyoe aman. Neukalon nabi-nabi. Ubena nabi-nabi cukup toe ngon Allah. Maka jih nabi-nabi hana pernah kecewa dalam hidup. Pakon hana kecewa? Karena nabi-nabi hana maksiet baten. Nabi-nabi hana brok akai, hana sombong, hana dengki, hana kuéh. Hana ria, hana teukabô. Maka jih nabi-nabi, peue nyang geuyue lé Allah geukeureuja, nyang geutham geutinggai. Ha, makanya mari ban-bandum tanyoe, dengki, ujub, teuma, nyan ban-bandum nyan beugadôh. Kareuna kacau gampông ngon gara-gara nyan dum. Murder is better than slander. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Pat iduek ata nyan bak manusia. Keujeuet aneuk muda gampông nyoe hana paih ngon aneuk muda blah deh. Ureueng tuha gampông nyoe hana beureh ngon ureueng tuha blah deh. Nyan peue? Gara-gara maksiet baten. Nyang keujeuet mari bandum tanyoe maksiet baten nyan peugadôh. Insya Allah meunyoe ka gadôh maksiet baten, udeb tanyoe cukup aman. Teuma toh-toh maksiet baten. Imam Ghazali pernah neupeugah lam kitab Ihya Ulumuddin, maksiet baten na siplôh macam. Toh-toh siplôh. Nyan ci deungoe sigoe lôn kheun ata geukarang lé ureueng jameun. Ka berbentuk syair. Maksiet baten na siplôh peue beutaturi, lam Arba'in Meunan neukheun lé Ghazali wajéb patéh, dum mukalaf jipeujiôh, sagai-sagai bék jibitoe ubak tuboh. Peurtama phon hubbut ta'am, yakni sangat keu masakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarhul kalam le that narib, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrib. Keulhèe ghadab, yakni beungéh até gata, keupeuet hasut, dengki kuéh peurangui gata, keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta, keunam gaséh keumeugahan dalam donya, nyang keutujoh gaséh keu donya beutaingat, nyan keuh punca keujahatan kheun Muhammad. Nyang keulapan, teukabô gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsa. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keu droe, thang tan laén lagée gata dalam nanggroe. 10 ria, peubuet amai tan ikhlas, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. 10 boh. Nyang keujeuet meunyoe nyan hana, udeb tanyoe cukôp aman, meusikrek silop han gadôh. Tayue cu hai cu. Tapi uroe nyoe silop Teungku Imum cuba. Teungku Imum geuteubiet bak kawi ka ngon tapak. Ha Teungku Imum ngon tapak lagée ho silop neuka. Hana meudoha. Kai jiwa. Nan desya, pat jak desya wan. Isilop nyan barô bak tabloe, meutabeusijuek gohlom ka gadôh. Silop Teungku Imum gadôh. Uroe nyoe mak rab rata meuseujid gadôh caleng, caleng meuseujid icuwa. Dan kon sigoe dua goe watée tapeuriksa, na nyang ka meugoe-goe gadôh caleng. Tapeuriksa keunoe, tapeuriksa keudeh. Watée tapeuriksa hai kah lagée. Hana teujalok dalam punggong iték teubiet lhok. Awak droe teuh. Caleng meuseujid gadôh. Padahai caleng meuseujid kon péng grik nyan. Caleng meuseujid kon 6 ribée putôh dalam. Tapi jiwa. Nyan buet gara-gara maksiet baten. Meunyoe hana meukri uroe nyoe mak beupeurumoh di jiwa. Meunyoe peurumoh teupat, meunyoe peurumoh lagée bah moto, thon ka jiwa. Ada meuli cu pih jok pulang, jok pulang atra nyoe. Hana peutuho mubah pih. Nyang peureulée tapeugah peue gara-gara nyan mandum, nyoe keuh keujadian. Nyang keujeuet meunyoe tapeuteupat blang lam blang, ubena blang, meusaboh blang han teupat. Teupat blang po nyoe, hana teupat blang po jih. Seb meter blang po nyoe, han seb meter blang po jih. Ateueng lôn 3 meter, tinggai dua, itak lé ureuëng. Nyoe masalah. Nyang keujeuet mari ban bandum tanyoe mak beugét ngon Allah. Paleng kureueng geutanyoe beugét ngon Allah lam siuroe simalam limong goe, limong boh watée. Syukur kepada Allah. Toh, seumayang limong ubek neukeubah, rezeki mudah 'oh tajak mita. Peudong seumbahyang kon keubimbang peutimang meugang. Peurintah Allah keupada geutanyoe hamba, limong boh watée meuteuntée dalam siuroe, sibeurangkasoe lam nanggroe wajéb tajaga, sibeurangkasoe lam nanggroe tinggai seumbahyang, wajéb tariwang barangkajan wajéb takada. Uroe Jeumeu'at dum umat jak u meuseujid, malengkan lamiet aneuk miet ngon kaum nisa. Nyan salah saboh cara geutanyoe toe ngon Allah. Ban bandum beuna seumayang. Karena salah saboh maksiet nyang paleng rayeuk, malah dosa besar, hana taseumayang. Nyang keujeuet meunyoe hana taseumayang, meusaboh asai hana yum teuh. Nyang keujeuet beureukat geupinah lé Allah pakon, karena le that ureuëng beu-o bak seumayang. Salah saboh mak geupinah lé Allah, kureueng beureukat bak rezeki. Nyan rezeki meunyoe hana taseumayang teungku hana beureukat. Nyang yo adalah mak geucabot iman. Meunyoe geutanyoe hana seumayang, geupinah iman lé Allah bak muka teuh. Nyang keu jih soe-soe nyang kalon ateueh wajah tanyoe beungéh. Tapi mudah-mudahan, khususnya Kota Madya Jakarta, Puntut, Blang Cut, mandum na seumayang. Hai bukti na seumayang, takalon muka droe mak, muka keunong uduk dum. Muka seumatéh. Ha, karena udeb tanyoe meunyoe ka seumatéh mak, nyan ka göt. Makanya mari bandum tanyoe bék bosan-bosan geutanyoe selalu bersyukur kepada Allah. Peue makna syukur? Makna syukur, sarful abdi ma an'amallahu bihi alaihi ila ma khuliqa li ajlihi. Peue nyang geupeugah lé Allah bak tuboh tanyoe tagunakan bak nyang galak Allah. Ubena panca indra bak tuboh tanyoe ho geuyue lé Allah, keunan takeureuja. Nyang keu jih ban bandum mak, mari ngon ban bandum bék bosan-bosan selalu bersyukur kepada Allah. Seterusnya, salah dan salam mari geutanyoe bandum taalamatkan, tapersembahkan kepada salah seorang rasul yang mulia, yang terlebih, yang terpilih, yang terkasih, panghulée jin, panghulée insan, panghulée alam bansigom donya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Laula Muhammad ibni Abdillah lakunna fil hawiyah." Sangkira kon karena lahé Nabi Muhammad keunoe lam donya, ban bandum manusia nyang na lam donya asoe nuraka. Roh gohlom lahé Nabi hana teutu'oh beda, teuh kirée teuh uleue. Nyoe keu glue bandua glue. Kirée glue, uleue glue. Nyoe tajurut dari ulée ku bandua glue, kirée glue, uleue glue. Tapi nyoe tabalek jurut dari ku ulée, kirée teutap glue. Uleue na beda bacut. Nyan pih meunyoe halôh kulét jaroe teuh. Meunyoe kulét jaroe ka lagée tapak tangan hana meuri lé. Soe peuturi nyan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Roh gohlom lahé Nabi, hana meu'oh beda teuh bui teuh keubeue. Meunyoe jikeumubang mandua jikeumubang. Keubeue jikeumubang, bui jikeumubang. Tapi bui jikeumubang hana jeuet pajoh. Keubeue jikeumubang jeuet pajoh. Soe peuturi? Nyoe keu Nabi Muhammad. Nyang keu jeuet lahé Nabi lam donya, geujak cok umat geumé bak jalan nyang beuna. Geujak bak iman, Islam, tauhid dan makrifah bak hakikat jih meusapat saboh makna. Meutan saboh bandum reuloh jeuet keu rugoe, sia payah geutanyoe susah udeb lam donya meunan cit teuma uroe dudoe. Nyang geukheun iman cit han jeuet han, bandum geutanyoe beutapatéh, hadih dan feureuman bandua nyan bék tapeujeuet. Nyang geukheun Islam tajunjung tinggi, baik feureuman maupun hadis Nabi. Nyang geukheun tauhid keubiet-keubiet sidroe Tuhan, dali kana bak geutanyoe di dalam badan. Nyang geukheun makrifah takeunal zat nyang hakiki, taturi Allah beumeulengket di dalam até. Teuh Allah nyang lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Seterusnya, salah dan salam mari bandum tanyoe tapersembahkan kepada al dan sahabat beliau sekalian. Tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar di sisi Allah nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe sapat teuk. Sebenarnya mak hana tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk. Karena meunyoe tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk, ideungoe lé gob, ideungoe lé musoh, ideungoe lé Ahok. Jadi musoh meutamah beuhe, Ahok meutamah beurani. Pakon? Karena keukuatan agama Allah deungon na ulama. Meunyoe ulama geucok pulang lé Allah, agama geucok pulang. Ha, keu jeuet mautul alimi, mautul alami. Apabila meuninggai ureuëng além, agama meuninggai. Ureuëng além ka geuwoe bak Allah, agama ka dok. Nyang keu jeuet agama uroe nyoe teungku lagée aneuëk yatim hana meutuha peulara. Ijak keunoe, ijak keudeh, jak jok droe. Meunyoe tatueng ka keu ijak, han tatueng ijak laén. Nyang keu jeuet ban bandum nyan mak meutuah, nyoe gara-gara na ulama. Teuma tapeugah cit ulama sidroe sapat teuk pakon, karena hana awaknyan inoe, hana musoh inoe, hana Ahok inoe, na Ahok inoe. Hana, nyang meunan ulama cukup rayeuk jasa. Ulama sirajud dunya wa masabihul akhirah. Ulama geuibaratkan umpama lampu lam donya juga lampu di akhirat. Nyan neukalon mak cahaya lampu. Deuh hu lampu gadôh seupôt. Ulama tukang peugadôh jahé. Jahé nyoe lagée seupôt, lagée awan. Nyoe kamoe beuet lam pesantren, al-jahlu kasahab. Jahé nyoe lagée awan. Sama-sama menutupi. Awan itôb bintang. Awan itôb cahya buleuen. Awan itôb cahya mata uroe. Meunan cit jahé itôb carông. Carông lam dada tanyoe gadôh, itôb lé jahé. Meunyoe meunan jahé nyan peue gadôh, mangat deuh jaroe. Ha, teuma soe peue gadôh jahé? Nyan keuh ulama nyang na sidroe sapat teuh. Nyang keujeuet lam gampông tapeudeh pesantren, tapeudeh majlis taklim, i meulasah beuna beuet, aneuk miet beuna beuet, bandum mak jak peugadôh jahé. Bèk gadôh peutimang bangai. Ha, nyang keujeuet mak meutuah, al-jahlu kas-sahab, lahé lagèe awan. Nyang keujeuet mak ureueng ka carông, kan biasa nyang keubeunaran peue, ureueng juara lam kelas, peue kheun bintang kelas. Ka deuh bintang. Nyang lagèe baroesa empat di Banda Aceh. Geupeugah perlombaan lé wakil gubernur tanyoe. Sehingga na nyang juara sa, teumasok adék lôn tuan saboh aneuk umun. Meurumpok juara sa baca kitab Qiraatul Kutub. Meurumpok hadiah teungku 20 juta. Aneuk umun lôn tuan, SMP. Ha, ibu Lhok Gadeng. Meunyoe meunan peue, nyan ka ata-ata nyan peureulèe tatem, mangat gadôh jahé. Peue tiep bangai droe, kok cong cara geudum. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe bangai, nyan hana peuharab mak meutuah, nyan hana jeuet keu ureueng. Nyang keujeuet meunyoe bahasa jameun, geutanyoe bangai, biet-biet kah lagèe tumo kah. Akai meungon éh dan. Nyan peue makna? Hana ileumèe. Nyang keujeuet malam nyoe, mari geutanyoe banmandum, deungon na ulama sidroe sapat teuk, geutanyoe geusayang lé Allah. Nyang keujeuet ulama nyoe bèk tapeukhèe. Ulama bèk tahina. Ulama bèk barô tapeumulia ulama, mulia langai watèe meu-u blang, mulia umpang watèe taboh padi, mulia eungkôt watèe tapajoh bu, mulia teungku watèe ureueng chik teumaté. Barô tiep seutôt teungku. Neukalon jameun mantong. Mantong udép pesantren Labuhan Haji. Mantong Abuya Mutawalli. Nyan masa nyan mak meutuah mantong udép Abu Tanoh Mirah. Mantong udép Abu Aziz Samalanga, ulama-ulama awai. Hai jinoe na cit, tapi hana saban lé. Karena mak meunyoe jameun lagèe teubèe bak uram. Nyang meunyoe tateumeung buet bak ulama-ulama awai teungku lagèe tateumeung jieb teubèe bak uram. Ha, kulét-kulét mamèh. Atôt keudua kureueng mamèh. Atôt keulhèe kureueng lom mamèh. Atôt keupeuet kureueng lom mamèh. Atôt keuseuleue, ié teubèe payah boh saka. Ha, tanyoe mak mantong, tapi hana saban ngon jameun. Neukalon jameun mantong dayah-dayah nyang maju-maju. Tanoh Mirah mantong maju, Samalanga mantong hebat. Hai jinoe hebat cit, tapi han saban ngon jameun. Lagèe usia tanyoe, usia tanyoe mak nyang teungoh muda cukôp hayeue. Itamong watèe-watèe ju ka tuha teuh. Nyang keujeuet jameun kafé hai leupah watèe. Ha, gèt that pageue mantong. Peureulèe taneuk kalon kafé jak u Blang Lancang. I Blang Lancang i muboh cok minyeuk. Tapi jinoe ubena kafé-kafé, kafé troh u Aceh tu. Malah keudè-keudè nyang tapeudong cukôp manyang-manyang, taboh nan keudè kafé. Cukôp ramé ureueng jak keunan, hinan lumpu seb hinan. Hiburan leubeh dumpu na, troh keunan lalau. Mandum lalau, kuat lalau. मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया, औरों से प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रख मने में छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। Lalau mandum teungku. Asai ka taduek bak keudè teungku hana teuingat keu nuraka. Peue lôn, peue droeneuh, peue aneuk miet, peue ureueng chik. Nyang keujeuet deungon na dayah, deungon na pesantren, deungon na ulama, geutanyoe mak na soe peuingat. Ha, nyang keujeuet ulama nyoe beuna sajan tanyoe. Meunyoe ulama na sajan tanyoe, nyan geupeumulia lé Allah. Ha, neukalon lam gampông, gampông-gampông nyang na buet, gampông-gampông nyang na balai pengajian, gampông-gampông nyang na galak keu dakwah, nyan gampông nyan geupeumulia lé Allah, geuba laporan malaikat bak Allah. Nyoe gampông Punteuk Blang Cut seumangat that ureueng. Meulasah glé, ureueng glé, WC-WC glé. Na nyang gampông teungku dan toh meu'èk hai duit. Meu'èk dah harôh tatôk. Hai meu'èk dan, padahai beuklam bak ujeuen. Nyoe gampông droeneuh teungku dah, kang dak peugah teungku dan toh, payah tatôk. Neukalon kiban lagak meulasah, yub ateueh göt. Meunyoe rot nyoe ka göt lé, mudah-mudahan ban bandum dan meulakèe baroe beugöt. Ha, nyang keujeuet mak deungon na ulama, insya Allah geutanyoe geusayang lé Allah. Maka ulama bèk neupaké. Betapa besar jasamu kepada semua orang, tugasmu bagai guru, tiada yang mengeluh, sudah jadi kewajiban, juga suci kau jalankan, kau berikan pendidikan hanya untuk kemajuan. Betapa besar jasamu. Maju agama deungon na ulama. Tapi meunyoe ulama hana lé, hana galak lé ureueng keu agama. Tapi mudah-mudahan lam gampông nyoe mantong ramé teungku. Ulôn kira aneuk-aneuk miet nyang galak jeuet keu teungku, cit ramé lom. Karena lôn tuan peungalaman mak, ho tajak na ureueng Bayu, ho tajak na ureueng Bunteut. Jak bôh Tanoh Mirah, ramé ureueng Bunteut. Inoe teumasok gurèe droe Teungku Haji Sufi, teumpat di Paloh Gadeng, gampông droe cit. Lôn jak u Lamno, lagèe nyan cit. Lôn jak u Labuhan Haji, lagèe nyan cit. Cukôp ramé mak ureueng nyang beuet ureueng Bunteut. Nyang keujeuet ureueng Bunteut nyoe hana cok tadi mak tuan. Ban bandum göt, ban bandum tamong syeuruga nyang na ibadat. Sebelumnya, yang mulia, kepada gurèe geutanyoe bandum, ban bandum gurèe nyang bri ileumèe kepada geutanyoe dumna. Yang mulia pimpinan pesantren, pimpinan dayah, pimpinan balai buet, pimpinan majelis taklim nyang na lam gampông geutanyoe nyang mulia nyoe. Juga yang mulia kepada Teungku Imum Mukim, bandua na bak malam nyang mulia nyoe, Teungku Imum Mukim Gampông Teungoh na, Imum Mukim gampông nyoe na. Ha, jadi ureueng chik tanyoe nyoe tameulakèe bak Allah beusehat, sehingga deungon hadron nyan tanyoe seumangat. Karena lam gampông mak meutuah lagèe tanyoe jak lam jrat. Meunyoe lam gampông hana kayèe rayeuk, hana yo teuh. Meuseu tabeudôh tajak lam jrat, hana kayèe meusibak hana yo teuh. Tapi tajak lam gampông na ulama-ulama, na gurèe-gurèe gagah keudéh, nyan yo teuh seram nan-nan. Hebat keudéh, pakon lam gampông nyoe mantong na gurèe ngon Allah. Juga yang mulia kepada Teungku Geuchik nyang meuteungku dijik deungon geutanyoe di dalam desa, geuteubiet jurông nyoe, geutamong jurông jéh, hareuta geuhabéh hana geukira, demi keu agama lagèe bak malam nyang mulia nyoe. Nyoe keuh geuchik geutanyoe. Nyoe geuchik, bèk salah-salah neupiléh geuchik. Nyoe maka bèk jabatan geuchik, neupiléh geuchik nyang na seumayang. Bèk geupeukam ayam batèe lam meunasah. Ha, sabab lé gampông-gampông mak na takalon ahli meunasah kai garéh batèe. Ha, nyan pakon, nyan uroe nyoe, tapi mudah-mudahan lam gampông nyoe geuchik nyoe jroh that-that bila Allah. Juga yang mulia kepada Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meunasah nyang susah payah bak geupeutimang bak agama. Juga yang mulia kepada tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, ureueng peuaman di dalam desa, tuha peuet, tuha pakat, ureueng peuteupat meunyoe na dawa. Nyang peunteng cit, lam gampông beuna ureueng tuha-tuha nyang na ileumèe. Bèk meutaho lam gampông ureueng tuha putéh ôk, ileumèe hana. Meunyoe meutaho ureueng tuha putéh ôk teungku hana ileumèe, nyan ka rugoe. Ha, pakon peureulèe ureueng beuna ureueng tuha nyang na ileumèe? Kareuna mak meunyoe hana ileumèe agama bak ureueng tuha, nyan ka reuloh gampông. Jadi gampông-gampông nyang na ureueng tuha, gampông nyang göt. Geupeuteupat lé ureueng tuha, teupat urat teuh. Kareuna haba ureueng tuha hikmah cukôp le. Ha, lagèe geukheun lé tanyoe jameun, hai, hai, biet-biet kah hana kadeungoe tut. Peue makna hana kadeungoe tut? Tulésan tut, TUT, artinya tutoe ureueng tuha. Hana kadeungoe tutoe ureueng tuha. Nyan tut na makna. Nyan ka lheueh haba jameun. Ha, lagèe geupeugah lé nèk tanyoe jameun, hai, hai, bèk ka-éh hileuen, lingkeue lé kleueng, maté ma keuh. Kon maté ma teuh ada nyoe, peue cit maté ma teuh hék bak keuteumanoe. Ha, hai, hai, bèk ka geuduek bantai. Meuteumut. Ka meuteumut, beureutoh bantai. Hana jarôm jameun. Meubunueng tan. Meureutoh meucok tan. Ha, nyan makna. Hai, hai, nyang tutoe nyan hana lheueh-lheueh ipeugöt, ilakèe ulèe ureueng. Ka ulèe ureueng tajak koh tatiek lam tutoe. Peue cit ulèe ureueng nyang carông nyang jeuet peugöt. Nyan makna. Nyang keujeuet haba jameun le that hikmah. Ha, maka mari tanyoe ban mandum, deungon na ureueng tuha nyang na ileumèe, insya Allah udép tanyoe beurada pada titik aman. Tapi ulôn tuan yakin lam gampông nyoe mantong ramé ureueng tuha-tuha nyang na ileumèe. Juga yang mulia kepada ban bandum aneuk-aneuk muda. Anda-anda semua, maka jadilah anda pemuda, penghibur lara, penyegar hati, penyejuk jiwa. Jadi aneuk muda nyang geugalak lam agama beulagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beulagèe u grob, ie bèe cong asoe payah bot. Tapi mudah-mudahan aneuk muda gampông nyoe ie mamèh asoe juga enak. Aneuk muda gampông nyoe hana keunong virus lom. Le uroe nyoe aneuk-aneuk muda ka keunong virus. Até jak bak jalan ka meuasék-asék. Saboh leungkah ubak ukeue lhèe meuhayak u likot. Nyan gurèe nyang jak nyan ka lhèe bak ka keunong. Ka keunong virus. Tapi gampông nyoe hana meunan. Adak na nyang jak meuasék-asék hana meudaleh keunan. Peue cit meuasék-asék droe saboh-saboh. Ha, gampông nyoe bèrèh neubi lé Allah. Jeuet yakin aneuk muda gampông nyoe, até takalon wajah aneuk muda mak lagèe ka keunong keumang seumangkok. Leupie meulili, kureueng ie tamah ie, kureueng mamèh tamah saka. Puléh deuk teuh. Nyoe rôh buleuen puasa, hana payah pajoh sawo. Tapuasa soe. Pakon aneuk muda jroh-jroh that neubi lé Allah. Nyang keujeuet gèt gampông deungon gèt aneuk muda. Reuloh gampông deungon reuloh aneuk muda. Sehingga malam nyoe bandum-bandum muda. Panitia dakwah muda. Ureueng jak bak dakwah muda. Trok bak ureueng meukat jagong bak jalan muda. Ureueng meukat bak thô muda. Ha? Trok bak ureueng jroh bak dia, bak lam kalon muda jih. Malam nyoe beureh hana bilalah, nyang keuh tameulakée bak Allah, walaupun muda dia, nyang penting seumangat tanyoe muda. Ha, seumangat beucinta keu agama. Maka aneuk-aneuk muda nyang cinta keu agama lagée Saidina Ali, umu 7 thôn ka jeuet ka hafai Quran. Itu ka ada hana jeuet tahafai lé that, ayat-ayat pendek beujeuet tu. Ha, peue-peue lé tu bak barô, na ureueng sakét ka baca ayat-ayat pendek. Uhom, nyang penting beutatem hafai. Nyang keuh jih malam nyoe mari banmandum tanyoe aneuk muda gampông nyoe jroh that-that Nabi Allah. Yang terakhir yang mulia kepada banmandum pengunjung dakwah. Ha, ladies and gentlemen, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Nyang ka troh langkah keunoe, baik nyang ka na u dalam maupun nyang mantong di luwa. Tapi harapan lôn mangat jagong bak tateue, mangat haba bak tangeue. Lôn nyang sie, droen nyang eu. Ureueng sie ngon ureueng eu beutôi. Karena kaedah peugah haba na kaedah jih. Duek meutimang bahô, meututoe meutimang muka. Nyan droen ngon lôn beutôi. Ha, bèk lagèe teungoh peugah haba ngon ureueng sampéng hana geu-eu. Hék tapeugah haba hana geu-eu, meusigoe dikit. Rot tateumpa tu. Keu jih malam nyoe mak lôn nyang sie, droen nyang eu. Mangat kupi bak bubuk, mangat haba bak aneuk tuangguk. Lôn nyang panggok, droen nyang anggok. Malam nyoe tamusabakah. Makna tamusabakah, tamulomba-lomba. Lôn nyang dong, droen nyang duek. Meunyoe keu hék, ka teuntèe hék lôn. Ulôn tanyong bak droen, po ibu, soe hék dong ngon duek? Meunyoe neupeugah hék duek, neuék droen keunoe. Ilôn hana piôh-piôh teungku dua. Tiep-tiep malam dakwah, meuleueng umot hana ilôn nyoe badan ka lagèe ka beuet peuti. Ha, nyang beukai gini, malam baroe ilang ha. Nyoe malam teungoh lôn ka kritik. Dikira cuma hana pre-pre malam, mak dua. Ha, hai ka meucéh lôn, begitu tamong dakwah, teungku-teungku dakwah, hana piôh-piôh dum. Teumasok lôn tuan, meungon bunda i rumoh hana meurumpok mayang ni. Pajan dari jam mayang, teungku trok rumoh, poh peuet rumoh. Maka kon lén mayang, kan? Lén mayang lheueh meugreb, lheueh isya, adak cubit-cubitan senggol-senggolan lheueh meugreb. Mampoh peue pada na mayang lom. Bak pintoe na teungoh teuk. Nah, keu jih malam nyoe mam gah droen nyang ka trok keunoe bèk karu lé dah. Ha, malam nyoe sami'na wa ata'na. Neudeungoe seureuta peurunoe. Nyoe neudeungoe mantong hana neupeugah rugoe. Lôn nyang peugah hék, droen nyang peugah dakwah rugoe. Meunyoe meunan bak dua-dua nyoe bèk rugoe. Ah, nyang keu jih bak lam nyoe adak jih lôn mantong nyang peugah haba. Nyang na bèk peugah-peugah haba. Hai, nyang hai bèk peugah haba nyang beuh, keuneuk peugah haba ngon ma keu lé dah. Ah, keu jih meunyoe teuntèe bahasa Aceh, teungku bahasa. Lé ka takheun bak aneuk keujieu sigoe ka keumah ma keuh. Nyoe hai ya, ka keumah baleue geumeungoe piôh, ka keumah baleue meurumpok malek mawöt piôh. Nyang keu jih malam nyoe, lôn mantong nyang peugah haba, bèk karu-karu lé that. Bèk enteuk adé-adé lôn teungoh tadakwah, teungoh jimeu'en gadah keuh. Teungoh jimeulhôi keuh, teungoh nyang keuraté keuh. Nyang keu jih malam nyoe harapan lôn sigoe teuk, kareuna malam nyoe nyang peuék seumangat lôn droeneuh. Lôn malam nyoe jamé. Jamé payah neupeumulia. Nyang yue peumulia jamé kon lôn, Nabi. Lôn na sateuk kalau awai. Peue neupeugah Nabi? Neupeugah lé Rasulullah, "Faman kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyukrim dhaifahu." Kiban gasoe nyang mengaku dirinya beriman kepada Allah dan beriman kepada uroe akhirat, ureueng nyan wajéb peumulia jamé. Meunyoe meunan malam nyoe lôn jamé. Geupeumulia lé gurèe, geujak tueng u rumoh. Geupeugah ka meunan, enteuk meunan mulut ék jimeutoe lhèe reutôh, lôn treun ipunteut. Oh, bèk meunan gurèe. Neupreh rumoh mantong, nyang neukalon neupeumulia. Geujak tueng u rumoh. Ah, trok u rumoh ka geupeuék moto. Ikeue lam geuduek ngon rijang trok. Ah, nama dia kai likot, ikeue geuduek. Masya Allah, geupeumulia, ya, nyang ka geupeumulia. Lé ka trok keunoe, ka geujak bri khauri. I khauri pih teungku meutuah cukup luar biasa. Nyan ikeue lôn meulapéh-lapéh teungku ijak. Ikeue lôn, lam cupé na tho, lam capah na tho, iték na, manok na. Sép barang. Trok boh-boh iték, jiruek teungku, geusamai, geusamai kulét-kulét. Hana geublah. Yo, biasa, sama ka iblah. Tapi tanyoe hana. Nyoe, hai pernah kejadian kali nyoe, mantong papa laén, tidak tanya, hai mawa. Keupeue geusamai kulét-kulét? Meunoe teungku, kadang soe-soe enteuk hanjeuet keunong samai, geurhak. Hai meuteuk hanjeuet keunong samai, ka jeuet tarhak, geucok geurhak, hana meudaleh ngon samai, ka gleh, nyan tapluek. Hana meuganggu boh kuneng, hana meuganggu boh putih. Teuma nyoe ka taplah, teungku, boh kuneng keueng. Nyan beres jih teungku. Nyang keu jih malam nyoe, lôn cuba gala. Aneuk sampéng nyan mak gohlom peh dapat cuba ka geubeuet makanan lom. Ka ikeue lôn, teungku na, trok bak adèe keu aneuk na ikeue lôn. Tapi nyoe trok bak adèe keu aneuk, ka na teungku cukup luar biasa. Nyang keu jih bak malam nyoe ka neupeumulia lôn, lôn jameun. Aneuk lom na kalon nyan u, nyan keu lôn ah. Kan yue keunoe. Trok keunoe ka geuyue peugah haba that. Nyang keujeuet malam nyoe, meunyoe gohlom beh dakwah, bèk ilèe dua. Nyang keujeuet jak malam nyoe, jamaah-jamaah bèk na nyang beuseutôt Iblih. Sabab na ladôm ureueng geujak bak dakwah, tapi beuseutôt Iblih. Toh contoh. Jén, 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 ji. Bèk seutôt jén, bèk seutôt ji. Jén, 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 ji. Bèk lagèe jén, bèk lagèe ji. Watèe jijak ubak dakwah, kon galak droe jih balèe jih. Duek lam seupôt binéh jalan, pajoh kacang deungon bang ih. Icék-cék kacang droe. Tapi mudah-mudahan hana, nyang keujeuet malam nyoe mak lôn cukup teunang até lôn, cukup bangga lôn. Neukalon buleuen peungö, teumpat neuduek mangat. Nyan sama-sama mangat. Nyang keujeuet harapan lôn sigoe teuk, mangat-mangat dakwah malam nyoe, nyang mantong luwa neutamong keunoe u dalam, nyang ka trok u dalam neuteubiet keunoe u luwa. Nyang meukeutulông keunoe, boh i luwa, boh i dalam, nyang peunteng dakwah beujadèe. Teuma jadèe hana jadèe dakwah, ka ngon lôn ngon droen. Meusti neukheun teungku, di kamoe dakwah-dakwah kon piôh lé that. Ha, gadoh ngon dakwah uroe teupeu. Ka keuh tapeudong dakwah. Ha? Tapi mudah-mudahan hana meunan. Karena malam nyoe mak ibadat. Karena udép manusia beuna padum peukara. Nyang peurtama mita, reubu, pajoh, toh, ék, manök. Nyan meunyoe ék nyan nyak rupa keuneuk buet Allah manusia. Saban ngon binatang. Pakri cit? Mita, reubu, pajoh, toh, ék, manök. Saboh teuk ibadat. Nyang keujeuet mak ibadat nyoe beda tanyoe ngon binatang. Meunyoe manusia na ibadat, meunyoe binatang hana. Teuma meunyoe manusia uroe Jumat geujak nèk bui teungku, soe gok ureueng ngon bui. Tapi hinoe hana. Sabab cukôp hék memang ngon manusia. Kacau donya, kacau gampông gara-gara manusia. Na tom pernah neudeungoe mak bui jak cu padé jeuet? Nah, nyang cu padé jeuet tho ureueng. Uroe nyoe teungku ka lheueh marahét. Taku-taku tikoh, iman-iman teugadôh. Nyang keujeuet malam nyoe tapeugah dakwah keupeue? Bèk kosong iman. Ata kosong teungku bahaya. Kosong mulut bahaya. Ureueng jimeurupah gara-gara deuk. Nyang keujeuet na peuet boh nikmat mak nyang cukôp hayeue. Nyang peurtama nikmat pajoh makanan. Cukôp mangat nikmat pajoh makanan. Sehingga ureueng nyoe bak keudè teungku na nyang pajoh kuéh dua boh beurah tho. Mangat that, ulôn makanan ata pri. Sabe-sabe ék teuh. Abuah, neujép kupi, kujép dua neuk. Ha, beuboh kupi saboh. Nyang kuéh meuyue pajoh dan ka tapajoh. Ha, peue neupajoh di kamé? 20 ribèe saboh, saboh porsi. Pakon meunan? Oh, meunan. Ka lheueh kupareksa droe keu bak menteri, peugah darah tinggi. Hanjeuet keunoe. Tapi meunyoe pré, hai neupajoh di kamé, nyoe ata akikah nampak saboh porsi saboh. Hambé wéh oma pahat that. Kupareksa bak dokto, ilôn ipeugah darah rendah. Pajoh makanan teungku, neukalon ureueng bak pajoh makanan, ka mandum teungku lalau. Aneuk miet lalau, ureueng chik lalau, nyan neukalon bak-bak warong, ban tajak wong solu. Kuata ikeue geudong. Tajak ayam penyet Pak Uli, kuata ikeue geudong. Pajoh makanan, cukôp galak ureueng. Beh ubé abéh geude. Nyan nikmat nyang paleng mangat. Tapi nyang iya uroe nyoe teungku, ureueng di jipajoh nikmat pajoh makanan tuwoe keu Allah. Nyang keujeuet Allah Taala geubri nikmat lam bau. Tangkira Allah neuboh akai nibak bak kayèe, han jibi pot boh, han jibi koh bak nibak peureudèe. Allah Taala hana geuboh akai bak bau. Tangkira geuboh akai bak bau, teungku hana teumé jép ié u. Bak ta-ié u tamat bau, ikeue lé bau, peue apa nyang hana meupupu ka kiamat boh goe peue urosan. Tangkira Allah neuboh akai nibak eungkôt, mawa di rumoh payah péh asam beungoh ngon seupôt. Geuboh akai bak eungkôt geumuloh teungku, hana teumé pajoh bu. Hana teumé pajoh lé eungkôt, pakon? Jimeulagu lagu Ayu Ting Ting lam beulangong. Jimeulagu lagu Inul Daratista lam beulangong. Bapak-bapak, ibu-ibu, semua yang ada di sini dikocok-kocok, syak. Harôh tapajoh lé eungkôt. Tangkira Allah neuboh akai nibak leumo, uroe mak meugang nyang mat-mat parang jipok lé leumo. Uroe mak meugang tu nyoe na parang sajan jipok lé leumo, tugu-tugu imu ipok. Niyak koh takukai. Meunyoe meunan peue, nyang keujih nyang peurtama paleng mangat nikmat pajoh makanan. Nyang keudua nikmat jieb ie. Nyan nikmat jieb ie cukôp mangat teungku, neukalon teubée bak jalan. Simeter saboh teubée. Ha, ilheueh ngon aki, ilheueh ngon meusén, meukuin-kuin teubée. Saboh glah 3.000 teuma, pasoe éh 5.000. Watée jak sidom keu sidom tatinggai. Ikeu mana alah aneuk meutuah, meusineuk mamé hana ikuah. Ipajoh lé ureuëng, jijieb lé ureuëng. Nyan kalon lagoe ie teungku meutuah cukôp luar biasa. Ie nyoe ie jieb, patai jieb bak kupi, kupi espresso, kuata. Kupi hana jieb, peujab lidah sagai ngon kupi. Kana kupi sangor dan sebagainya. Oh, mak teungku, ie pih cukôp mangat. Nyang keulhée, nikmat éh, nyan éh pih cukôp mangat. Teungoh-teungoh suboh, "As-salatu khairum minan naum." Ie manoe? Manoe. Ureuëng kloi. Hai beudôh. Nyang keujeuet meujan-jan lagée kali, thon 2016 geujeuet geumpa. Uroe Rabu beungoh, nyang teungoh suboh, teungoh meugruk-gruk deungon ureuëng. Geupeugoe lé Allah ngon geumpa. Ha, nyan pih hék cit. Teungeut mangat that-that teungku. Ha, pulau na bantai geuring niring sampéng teuh. Udeb lom, maté mah hai beudôh ureuëng. Nyang keulhée, nyang keupeuet, nikmat nyang paleng mangat lom, nikmat, peue kheun, nikmat jimak. Keu meukawen, mandum peunayoe peureulée keu meukawen. Meugalak umat beuramé, tapi meukawen nyoe mak geuyue mita keuturonan nyang saleh. Ha, nyang keujeuet tanyoe ramé-ramé mak bak cinta keu agama. Nyang keujeuet bak malam nyang mulia nyoe, nikmat nyang peuet boh nyan geutuntut lé Allah. Makna geutuntut singoh uroe akhirat. Nyang tapajoh, nyang tajieb, nyang tapakai, ban-bandum geutanyoe lé Allah. Maka watée nyoe wajéb tabalah nikmat Allah nyan. Ngon peue tabalah? Deungon syukur keupada Allah. Nyang keujeuet salah saboh cara syukur keupada Allah, nyoe lagée nyoe. Beuna dakwah lam gampông. Hôi ureuëng, da'a yad'u da'watan, seruan memanggil, mengajak, hôi, ho tahôi, tahôi bak agama, nyang meulasah ubit raya. Meunyoe hana tahôi ureuëng teungku tayue jak meulasah, payah tapasoe geulepak u dalam. Akhé masa gadôh tuah, soh meulasah rata sagoe. Nyang na ramé ureuëng cit dua boh teumpat, jambo madat ngon geulanggang tajoe, sabe-sabe na ureuëng. Nyoe uroe nyoe pat ramé ureuëng, neucijak sagoe. Meutuléh bak jalan, damai itu indah. Maken damai, maken jiôh manusia deungon Allah. Watée karu-karu teungku ureuëng jimeugantung bak pintoe meulasah seumayang. Mandum seumayang, rata-rata dayah peunoh. Trok bak dayah keudeh hana pat éh, dang-dang mantong jeuet. Tapi ka meutuléh bak jalan damai itu indah, manusia uroe nyoe teungku cukup beu-o bak ibadat. Nah, soe salah? Nyang keujeuet malam nyoe deungon tagerakkan roda pendidikan agama lam gampông, tapeuudeb pesantren. Nyoe gohlom dakwah nyoe. Nyoe barô barang istihlal. Artinya lôn peugah judul-judul akan sampaikan teuk. Nyang keujeuet salah saboh cara mak meutuah, nyoe lagée nyoe. Watée tamong buleuen mulod, tapeugah mulod. Tahôi mandum-mandum jamaah bak taundang. Ha, pajoh-pajoh makanan, bunoe uroe tameudike. Hamdan lillah, hamdan lillah, la ilaha illallah. Hamdan lahu, hamdan lahu. Allahu, Allahu ya Allah, Allahu, Allahu ya Allah, Allahu Rabbuna, Rabbuna, Rabbuna. Ideh na mulod, na undangan mulod, oh, beuna jak. Jak ramé-ramé peue acara mulod Nabi. Tagalakkan, taseumarakkan, keupeue taseumarakkan? Aneuk tanyoe uroe nyoe mak meunyoe hana lé tapeugah mulod ka abéh. Uroe nyoe donya ka maju, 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 bék sampai maju tamah SI, maju hi. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, tiep-tiep bayi nyang lahé, Nabi neupeugah fitrah, salah-salah mak ngon yah, jiaja, jiaja hana. Tiep-tiep aneuk tanyoe lahé Nabi neupeugah fitrah, salah mak ngon yah, hana taaja. Peue makna hana taaja? Hana tapeurunoe. Soe tukang peurunoe? Droeneuh, aneuk droeneuh. Nyang keujeuet mak wajéb lam dada aneuk tapasoe peuet peukara. Tapeuet nyang peurtama pasoe iman, Islam, tauhid, makrifah. Meunyoe nyan mak hana neupasoe, mulai malam nyoe bék lé meuaneuk. Karena seumak mantong lôn peugah bak abu-abu, malam ini kita stop beuranak. Brat masalah teungku, nyoe aneuk nyoe amanah Allah. Harta amanah Allah, aneuk amanah Allah. Nyan amanah nyan beutatanggong dan beutanyong. Bék tanggong mantong hana jaweueb. Ladôm ureuëng tanggong tapi hana jaweueb. Meunyoe meunan peue, wajéb mak lam dada aneuk tapeugah aneuk nyan beujeuet keu aneuk saleh. Phon meulakée bak Allah lagée Nabi Allah Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neupeulahé keu lôn aneuk nyang saleh. Nan adak maé jeuet, keupeue taboh nan saleh, saleh péh peuneureuh, ureueng péh malai jeuet. Keupeue taboh nan maé, maé ruwai-ruwai, tu'oh ék lam tabak, tulak ramé-ramé. Nyang keujeuet malam nyoe pasoe aneuk lam teungku didik, beujeuet keu aneuk saleh, nyan kheun aneuk layôn. La ilaha illallah. Riyeuk bicah lam jeuruju, meugoh além bék taminah, tabeuet surah jawoe nahu, aleh hai aneuk meutungkat kuya, meuseudiba peurahô laweueng, tahai adék meutiték dua, teuma huruf sa meuji é linteung, aleh lagée tungkat sidroe dua. Ba peurahô laweueng, ta meutiték dua, sa lagée ji é teuleueng, jim ha kha keunong that lagée tincu ulée ngon pruet jih cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meurayoe adoe dan aduen, jim ha kha keunong that lagée tincu ulée pruet cateueng-cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meurayoe adoe dan aduen, saboh adék, saboh abang, saboh ubeuet, saboh rayeuk, meuseudiora. Parang cah durawa, umpama zoe parang cah uteuen, sien deungon sien meugigoe-gigoe, lagée geugajong ngon koh-koh papeuen, sat deungon that rakan meutuwah, bah that beugagah ulée jih reuhung, ta deungon dha umpama lantui, meunan kheueh geukheun lé ureueng jameun, in deungon ghen polem meutuwah. Tuha babah teuseunyum-seunyum, teuma dipat na saboh titék, kapai adék dua meuteumeung, lôn teulinteung meutalom titék. Wahai adék mubungkôk udeueng, di ha ék leuek nyan teubli abéh, meuseulam aléh ram pagoe krot. Pineung meuseudeh Hamzah meuduro kawat, ya saban that iték lam ukrong, wassalamu tamat karangan, meunan geujangeun lé ureueng jameun. Nyan contoh makanan ureueng awai. Ureueng awai le deuk teungku, tapi agama agam hai. Ureueng jameun mak meunyoe peungeuh buleuen nyan buet malam nyoe pu meu'en galak. Asai kai teubiet buleuen meu'en galak, meu'en pépé. Bu ureueng jameun, e u, cok ôn, wék-wék jok. Meutipi tan, itipi tipi, ibi kubah tipi bak rumoh bak keuchik. Itaran tipi meutuwah nyan asai ka warta berita apa tu, teh, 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 deung, deung, deung. Deung, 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 warta berita. Poh 10 ureueng siaran, poh 12 ka abéh, kai teubiet iték beuleung. Nyan jameun. Rata-rata rumoh teungku nyang na tadeungoe lagu Aziah Yamin. Alam matahari condong berlalu, pergi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan solat. Dosa geutanyoe tamsé i laôt, jih gohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe tamsé ôn kayèe, jih gohlom layèe laén ka muda. Tho bak rumoh tanyoe Aziah Yamin. P. Ramli jameun, Rhoma Irama saboh-saboh. Tapi jinoe mak ka jimeu'en awak laén, awak barô, tho meureugét. Cok silop tinggai jakét, cok silop tinggai karai, iték na, manok na. Boh iték gadôh alaiha. Boh iték gadôh puho, ka jiumut lé meuruwa tu. Boh manok gadôh ka meuho, ka iwoe lom. Hai kon hanjeuet lagu teungku jeuet. Tapi mak makanan pokok tanyoe lôn tanyong bak lôn, na wajéb tapai iték na manok na? Hana. Tapi laén pih hana tapai. Meunyoe na tapai laén, ya pai laén. Nyoe nyan pih tan meunyoe pai di pulang rot. Nyang keujeuet uroe nyoe mak di Aceh, lagèe glah teuhah watèe. Hana pasoe-pasoe ie, hana tapasoe ie tanyoe, pasoe ie gob. Nyang keujeuet tsunami baroesa hana brat. Kiban deungoe teungku peugah hana brat, habéh maté ureueng ubena tu. Hana brat. Nyang brat nan teupeue mak tsunami-tsunami yang mengaramkan butir-butir keimanan yang ada dalam dada manusia. Aneuk tanyoe uroe nyoe carông basa Inggréh. Aneuk tanyoe uroe nyoe carông matematik, tapi hana jak pai malaikat siplôh. Hana jak pai Nabi 25. Nyoe nyang yo teuh. Nyang keujeuet uroe nyoe di Aceh, ramé that ureueng Aceh ka tamong kafé. Na pernah neubuka YouTube mah? Na salah sidroe aneuk muda nan jih Effendi, tinggai di Pasangan Selatan. Ipeugah keudroe jih. Ha, jibeuet di Teungkot 7 thon. Tapi jinoe bak YouTube kai tamong kafé. Nyoe nyang ayu mak meutuah nyang yo teuh. Dan kafé na nyang tamong Islam. Malah ureueng nyang cukup kafé-kafé meulomba tamong Islam. Teumasok salah sidroe nyang cukup carông, cukup ayu nan teusoe, Yahya Waluni. Cukup carông. Nyoe jinoe geupeugah ubena keudok-keudok kafé gobnyan buka. Ha, geubaca ajaran Islam, geutamong Islam. Sampai gaji-gaji cukup jah hana ada hana gaji pih jeuet. Sampai geupeugah keudroe geumak watèe bam-bam geutamong biak piléh trok aqua. Brat peujuangan. Nyoe uroe nyoe mak nyang tamong Islam gara-gara Profesor Doktor Zakir Naik. Ureueng India. Cukup jai kafé-kafé tamong Islam gara-gara gobnyan perbandingan agama. Jih geuplôh. Ha, deungon teknologi. Nyoe uroe nyoe nyang yo kafé nan teusoe, Habib Rizik Syihab. Nyoe uroe nyoe ka na lom pendakwah-pendakwah nyang ayu teumasok Adi Hidayat, Abdul Samad LCMA, cukup carông Teungku meutuah. Lagèe-lagèe nyan tapeureulèe ureueng. Nyang keujeuet uroe nyoe Teungku meutuah, cukup carông cit. Nyang kalon gurèe-gurèe tu. Kiban carông-carông geuh. Nyang keujeuet gurèe-gurèe uroe nyoe di Aceh geupeugah tas tapi. Soe keudua, Abu Mudi. Soe keudua, Ayah Jatrueng. Soe keudua, Abu Paya Pasi. Nyang kalon Abu Paya Pasi dulu geupeugah lé muzakarah. Beh lé péng 100 juta geutanggong keudroe geupané péng, ka geubi lé Allah. Tu blang beuladeh, tapi uroe nyoe mak ulama-ulama ka icaci. Soe tukang caci Teungku? Na salah sidroe syedara tanyoe, soe nan nyan? Abu Chik ureueng gasien. Ka jiteunak ulama Teungku meusalop-salop, iji pih hana jiteupeue meudroe pih. Nyoe nyang yo teuma mudah nyang keujeuet uroe nyoe, meunyoe hana ileumèe agama, hana yo tateupeue jih. Lagèe ureueng hana turi rimueng, meunyoe hana taturi rimueng, hana yo teuh. Nyang keujeuet mak mudah mari ban-bandum tanyoe, aneuk tanyoe mak tapeurunoe ileumèe agama. Nyang keujeuet mulod-mulod Nabi tapeugöt. Apalagi dakwah-dakwah uroe nyoe Teungku ka lagèe jameun. Meunyoe jameun Teungku cit hana laén, cit dakwah nyang na. Asai ka dakwah ureueng meureueng ngon tapak geureureuk. Idéh dakwah, idéh dakwah, jameun kheun tabalek. Nyang jinoe kheun dakwah, peundakwah jameun Teungku Ahmad Dewi. Ngon boh idong mantong kaseb. Ipeugah keudéh, teuka bak u, trok keudéh maté angén Teungku Ahmad Dewi cukôp lagak u. Meunyoe geuplôh ôk Teungku meutuah talo Syahrini. Cukôp lagak Teungku Ahmad Dewi. Soe dakwah jameun, Teungku Amin Syakawi. Soe dakwah jameun, Teungku Safari. Soe dakwah jameun, Teungku Said Abdullah Singgadeng. Soe dakwah jameun, teumasok Teungku Nur Hasballah. Ha, Teungku Nur Hasballah, Teungku peudakwah awai nyan peumain lama. Geudakwah Teungku geuék poh 10, poh 3 geubiôh. Hana soe deungoe ka keutan geuh ngon tamèh geupeugah haba. Nyan awak jameun Teungku, kon mayang-mayang Teungku meutuah. Soe dakwah jameun Abu Ishaq Langkawi, hai geujak lé Teungku meutuah. Soe dakwah jameun Teungku Ali Imran Jeunieb. Ka geuwoe bak Allah, thôn 70 meuapa api geudakwah Teungku meutuah. Nyang ureueng jak bak dakwah jameun mak meutuah, nyoe na lam gampông 20 droe ban 25 droe geujak. Ha, nyang hana jak leumo. Ha, nyang tinggai-tinggai lam gampông leumo. Meunyoe jinoe ureueng peugah dakwah tapi hana di gampông droe mak meutuah apa? Bèk ilèe tapeugah gampông gob, ureueng gampông han bri geudemi. Ha, beudôh, laloe ngon aneuk bri sikureueng. Dah aneuk bri sikureueng. Kheun ulama. Aneuk Iblih sikureueng droe nyang peuweueh-weueh manusia dalam nanggroe. Aneuk nyang phôn nama Kazab, nyang keudua nan Waleuhan, teuma nyang keulhèe Zalambura. Aneuk nyang peuet nan Warôn, aneuk limong nan Wasanan, keunam Tabarôn Pham Beukeunong, aneuk tujoh nan Dasimon, aneuk lapan nan Matonon, keusikureueng Abyadun nan sikureueng droe. Nyan maséng-maséng teumpat. Bak WC nan aneuk Iblih si Waleuhan. Igoda tanyoe bak tamong duek. Teuh ipike lagi menyucikan lagi hana meugroh pakai. Hana geujak beuet ureueng. I rumoh tangga, ho nan si Dasimon, ipeukaco lakoe binoe, ipeungaroh yue teumarieuk. Ipeurumoh yue taleuek droe bak lakoe, soe yue? Si Zalambur. Ilikot i keudè idéh na laén lom. Nyan tukang peukaco ureueng muka eungkôt. Nyang keujeuet ureueng muka eungkôt neukalon mak kana gaboh dikeue sajan geuh. Eungkôt-eungkôt nyang kureueng warna geucok gaboh geulhah darah, plak lé geupleue. Igoda lé Iblih. Ureueng muka udeuen, udeuen-udeuen brok geuduek yue nyang gak-gak geuduek i ateueh, nyang le-le wat i ateueh geuduek, nyang brok-brok nyang ka khék yue geuduek. Igoda lé Iblih deungoe. Manusia mak i keudè yum paké, yum dawai, yum upat, u jalo toh kapai pajoh rinso toh lampai bak duek. Péh tem inan keudè, ék geupéh, tem tho ék geupéh. Meujan-jan peurumoh ya jok u na keudè hana geuwoe. Ho jak ema, abu hana geuwoe keudè, makot, ya jok u. Meunyoe ka trok ka tingkat nyan teumeulah peue haba. Nyang keujeuet uroe nyoe mak aneuk gampông tu, aneuk asèe ka mulai mabök ngon rukok Gudang Garam Mirah. Nibak Gudang Garam Mirah lapan ipiep. Peue buet namiet lam peureulèe pisang, ipiep Gudang Garam Mirah. Malém kadang-kadang uroe nyoe aneuk SMP mabök ngon lé jak kamèng. Lé jak kamèng 5000 saboh, pasoe lam keureuta, pasoe asa, pasoe kapeue, pih teuka saboh, keupeue mangat mabök. Ilôn baroesa bak luwa lôn dakwah lam peunjara LP Lhokseumawe, awak tanyoe dalam tu. Hana meunyampung ngon awak gob. Meukheun lôn bi ka hana deuh keuluwa, rupanya ho keudua mah. Lôn dakwah lam LP Tanjung Gusta Medan, awak tanyoe jih nunggu luar biasa nunggu. Puasa nyan dum. Nyang keujeuet uroe nyoe teungku jaga droe beugöt. Itamong SMA mabök sabu-sabu. Ureueng tuha uroe nyoe teungku ka mabök ngon bakong 87. Watèe geujak bloe bakong bak keudè, lam mabök lakèe. Abuwa peue lôn bi bakong, jeuet kabi. Lam toh lam kong, lam tabeue peue lam mabök, lam mabök ka kong. Nyang keujeuet uroe nyoe ka troh lagèe keu Rhoma Irama. Peue peugah lé Rhoma Irama? Tapi hana troh bak tanyoe. Kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati, tapi kemewahan dunia itu hanya tipuan belaka. Dari itu, waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Hei, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, tet, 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 satu saat kau kan meninggalkannya. Tua ataupun muda, muda ataupun tua, yang semua kembali padamu juga. Dak keuci-keuci, dak keuci-keuci, dak keuci-keuci, dak, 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 dak keuci-keuci, dak. Tapi jinoe mantong göt, patah göt. Nyan neukalon bak malam nyang mulai. Lôn pujoe droeneuh. Nyan neukalon aneuk droe meucalon-calon generasi nyang baru. Nyoe keumak uroe nyoe nyang tabina aneuk, nyang beujeuet keu aneuk. Geuyue peutaho aneuk. Nyang keujeuet lam donya lhèe droe ureueng nyang cukup beureusaha, mak, bapak dan gurèe. Nyang keujeuet jinoe pakriban cara mak, tabendung aneuk tanyoe, bèk jeuet keu aneuk nyang mabök. Uroe nyoe teungku, bèk lé tapeugah imum meuseujid, imum meunasah ka susah bak tamita geulantoe. Meuseu taté, teungku imum meuseujid beujeuet apai sijuah. Teungku imum meunasah siteungoh juah, ka hék teuh. Nyoe nyang hék teungku, tapeuduek musabakah lam gampông, nyang deungoe musabakah juri. Nyang laén hawa. Nyang keujeuet uroe nyoe teungku, ayat tarawèh ka payah tatuléh bak bintéh meunasah. Malah meunasah droe hana. Meutuléh keu teungku imum, "Alhakumut taka wal asri, wailul likulli alam tara, li ilafi Quraisyin, ara'aital ladzi, inna a'taina, qul ya ayyuhal kafirun, idza jaa, tabbat yada," nyan tajaga bèk le lampu. Meunyoe le lampu, meuawa teungku imum. Makmum pèk pok teungku. Dallin. Amin. Ya amin lé makmum meusalok-salok. Trok keudè-keudè na ka tarawèh malam nyoe kiban han tajak. Bak leubeh-leubeh malam phôn. Soe dai imum, ureueng jamé. Peue na keujadian, peue keujadian. Hantom kudeungoe droe, teungku imum malam nyoe ayat sarok keubah. Droe keu sarok. Hana ata apai, uroe nyoe mak aneuk yue apai sibeuet 20, yue apai nyang pendek beulagèe jameun. Ureueng jameun mak geuduek, geukheun bak aneuk, "Neuk, malam nyoe ta apai toh-toh bateue seumayang." Peurtama phon, tameututoe, keudua buet le takeurija, keulhèe makan, keupeuet minum, limong takheun meusuara, keunam najih rhot bak jasad, teubuka aurat tujoh peukara, meukeulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoga, meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang udhu gata, 11 murtad iktikeuet salah, miseue Allah takheun dua, nyan peue bateue seumayang. Nyang keujeuet jameun mak kitab-kitab jameun mantong. Salah saboh kitab jameun nyang geukarang lé ulama Aceh, kitab Akhbarul Karim. Soe na keubah, kitab leupah lagèe masa ilai. Abu Seumatang. Toh cuntoh asoe kitab nyan, neudeungoe lôn kheun. Watèe ka balek aneuk Islam, Wajéb jifandum hukôm nyoe, peureulée manoe dan kada hajat. Cit wajéb that tanyoe meurunoe, takoh kayée peugöt meulasah. Mita ilah taboh talawa, tameugurée bak Teungku Syiah, beutapeusah dum hukôm manoe, bék jeuet geutanyoe miseue hayawan, bék miseue ban asée pungo, bék jeuet geutanyoe miseue bak kayée, jeuet keu rujée apui dudoe. Geuyue meurunoe bék jeuet keu rujée. Peue makna rujée? Kayée bu. Rujée basa ureuëng Pidie nyan. Basa tanyoe mak basa droen tukok. Bék jeuet keu tukok. Udeb geutanyoe jeuet keu tungoe. Peue arti udeb? Meunyoe meunan peue? Nyang keujeuet mak beuna meurunoe. Nyang keujeuet deungon tapeugét maulud. Lahé Nabi lam donya, "Wa yu'allimuhumul kitaba," geujak peurunoe kitab geutanyoe. Meunyoe meunan beuna buet. Nyang keujeuet mulai meunan nyoe ban bandum aneuk-aneuk muda beuna buet. Na meulasah, meulasah, beu-udeb buet, daleh pih na. Teuma adak ai jeuet nyoe kana meudua malam lam sigoe minggu, inoe tamah lom. Lam sigoe minggu beuna lapan malam. Ha, nyan ka göt, nyang keujeuet bék lé peutrok Iblih. Jak peuteupat doa-doa manoe, pakriban cara niet manoe. Bék ladôm teungku na nyang niet manoe saja lôn rafa ada hai, nibak tuboh lôn peureulée tulông dua rakaat karena Allah Taala. Na dua rakaat lom. Mangat kapah, peuteupat jak teungku dua rakaat ada tayue. Cit kheun sigoe syahadat, syahadat, syahadat. Syahadat panyang, syahadat. Teuma meunyoe nyan ka cukôp malée teuh, rukon iman nyang keumujmal, rukon iman nyang mufasal, teuh rukon iman nyang mujmal, teuh rukon iman nyang mufasal. Na nyang jaweueb teungku rukon Islam lhée yo. Nyan jinoe kana bak YouTube lom, apa lahu. Asai dipeugah rukon iman, rukon Islam nyan dongeng. Hana, gadôh peugah syeuruga, salah seupôt syeuruga meudateupat tan. Lagée ureuëng keupeue taseumayang, peue na timoh, peue panji nyang bungong teuh. Hai mak taseumayang nyoe ka mangat timoh, meunyoe timoh, bang jeuet tajak tau. Meunyoe meunan seumayang nyoe geuyue lé Allah, hubungan tanyoe ngon Allah, peugah molek ngon atoe ngon Allah. Nyang na tapajoh hareuta Allah hana tapiôh-piôh, tapi keu Allah tan teuingat teuh. Hubungan ngon manusia, HP padub leumui HP droen ka meudum, padub leumui WA droen ka meudum, tapi leumui hubungan tanyoe ngon Allah meusawa phai tan. Dah hubungan 24434. Dua seumayang suboh. Peuet seumayang leuhô, peuet seumayang asa, lhée seumayang maghrib, peuet seumayang isya, tamah lom dua rakaat tahajud. Hana soe phai. Tapi leumui manusia, leumui listrik na phai, leumui buntut 01 geumulo 07 bui kina, 28 manok kok-kok dua-dua, ya phai leumui. Tapi hubungan ngon Allah hana taphai, phon taleumui that, nan balek-balek, hana. Leumui Allah dari jameun geupeugöt donya antak kiamat hana geubalek-balek lé Allah, tapi manusia tuwoe. Nyang keujeuet mak tiep-tiep uroe geuhôi lé Allah lam siuroe simalam limong goe. Nyang keujeuet bék meualasan, nyang keujeuet bak malam nyang mulia nyoe, salah saboh mak mangat cinta aneuk tanyoe keupada agama, umu 7 thon geuyue didik beuitem seumayang. Toh contoh. Ha, Nabi neupeugah, umu aneuk tanyoe 7 thon didik beuitem seumayang. Itamong 10 han item seumayang poh, tapi ghaira mubarrahin. 7 thon aneuk neuyue seumbahyang, meunan cit hai bang neuyue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Bék bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang agam hai bang yue gulam raga. Bék neujok cangkoi seureuta parang. Sayang, sayang, didikan hana. Sayang, sayang, didikan hana. Bék bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang inong hai bang neuyue seumula. Bék neujok sadeueb keu padé lam blang. Sayang, sayang, ileumé hana. Sayang, sayang, ileumé hana. Nyoe penting that. Nyang keujeuet lam agama beuna ileumé. Lhée peukara nyang geuyue. Ileumé lhée boh nyang wajéb geujak tuntut. Toh, toh. Nyang peurtama, ileumé tauhid, bék salah narit, rhot lam jahé. Amma ba'du, deungoe laju lôn boh nadam. Sifeuet 20 meurunoe beurôh aneuk Islam, soe nyang han jeuet hai Teungku Cut sifeuet 20, donya akhirat bak hadarat sahoe han roh. Peurtama phon hareuta wujud cit na Tuhan, keudua kidam cit lom kana kon diletan, keulhèe baqa wajéb Allah keukai sabé, dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadih teuma nyang keupeuet, hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Nyang keulimong, qiyamuhu binafsih, hana meuhajat teumpat duek dong ngon teumpat éh. Teuma nyang keunam, wahdaniyah neumeusifeuet, wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhèe peuet. Nyan mak malèe keudroe teuh. Meuseu sifeuet 20 hana tatudum, cukôp malèe teuh mak meutuah. Nyang keujeuet mak lam agama, han jeuet han mak awaluddin ma'rifatullah. Sifeuet 20 geubagi peuet, nafsiyah, qalbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Padum boh nafsiyah, padum boh qalbiyah, padum boh ma'ani, padum boh ma'nawiyah. Sifeuet 20 geubagi dua, istighna, iftikar. Keupeue geupeunan istighna? Keupeue geupeunan iftikar? Toh nyang geupeunan istighna, padum boh istighna dan padum boh iftikar. Geuyue buet. Aneuk lom sifeuet 20 geubagi lhèe, wujudi, subuti, iktibari. Padum boh wujudi, padum boh subuti, padum boh iktibari. Sifeuet 20, lawan jih 20, kana 40. Ha, meunyoe meunan bak Nabi toh-toh. Ha, bak Nabi peuet nyang wajéb, lawan peuet, peuet cit lapan, ka 48. Tinggai dua boh, harôh bak Nabi saboh, harôh bak Allah saboh, kana 50. Nyan 10 awak meurukon, di awak meurukon 10 kabeh. Nyoe nyang sayang mak meutuah. Nyang keujeuet ata nyan uroe nyoe pakon hana cinta keu agama. Sifeuet 20 hana jak phai lé aneuk tanyoe mak meutuah. Ka gadôh jak phang kong-kong dum. Ka gadôh, ka nyoe, ka gadôh ngon jih bukon meutuah. Nyoe masalah. Nyang keujeuet nyang peurtama mak geuyue mita ileumèe tauhid. Bèk salah narit rhot lam kafé. Nyang keudua, ileumèe fiqah. Bèk salah-salah bak ibadah roh meupeugah rabon jadi. Dan nyang keulhèe ileumèe tasawuf, bèk roh meupajoh bangki-bangki. Adapun nyang namanya mantek, ma'ani, bayan, badé, nyan hana wajéb. Fardu kifayah, kana Abu Tumin sidroe nyang jeuet ka jeuet. Hinoe kana gurèe tanyoe sidroe nyang jeuet ka jeuet. Ileumèe filsafat dan sebagainya. Tapi lhèe boh ileumèe nyoe mak han jeuet han. Nyang keujeuet droe-droe nyang kana malam nyoe mak meutuah, deungon tapeugèt mulod Nabi bèk na anggap ringan agama mak meutuah. Meunyoe taanggap ringan mak han tamong syeuruga. Nyang keujeuet lahé ulama-ulama ureueng pakon mak. Quran ngon hadis hase tamaknai, hase tapeuleueh, geukarang kitab Masailai, geukarang kitab Bidayah, Matail Badrin. Keupeue? Geupeugah lé gurèe-gurèe, karena tanyoe hana mampu tabaca kitab rayeuk. Hana mampu tabeuet mahli, hana mampu tahafal bait Alfiyah. Dhammah raf'an baris di hadapan, fathah nasbun baris di atas, kasrah hamzah jarun baris di bawah, sukunan jazman mati alifun 1000 alfani 2000, ulufun beberapa ribu. Na phai. Kalamuna lafdzun mufidu kastaqim, wasmun wa fi'lun summa harfun lil kalim, wahiduhu kalimatun wal qaulu am, wa kalimatun biha kalamun qad yu'am, bil jarri wa tanwini wan nida wa al, wal musnadi lil ismi tamyizun hasal, bi tafa'al tawa'atat wa yaf'ali, wa nuni aqbilan fi'lu yanjali, siwahuma harfun ka hal wa fi wa lam, fi'lun mudhari'un yali lam ka yasham. Bait Alfiyah. Ureueng-ureueng jak beuet nyan na. Jinoe bèk lé nyan mak meulam yahtalim dan tu apai. Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada wa mata sa'a ba'as lam fi madat zamani. Nyan mantong mak hana soe apai di lubong dua. Nyang keujeuet rumoh tanyoe hana beureukat. Até geujak malaikat nyang na lalu ki dapu geuleupah dum. Nyang na ki dapu pukok. TV na, dumpeue na, até na, masalah na, siat, nya na. Nyoe mak meutuah, jadi mudah-mudahan hana bak rumoh tanyoe keujeuet malam nyoe. tagisa keulayi, tapeugah bak aneuk, peubuet aneuk. Nyan na aneuk. Na leubeh-leubeh neupeugah balée, neupeubuet aneuk meudua droe, mak meutuah. Nyan puasa nyan, soe yue droeneuh. Bak aneuk, peurintah Allah mak meutuah. Tuntot ileumé beuna tathée peureulée. Tuntot saudara sigra-sigra deungon yakin. Tuntot saudara tuha muda beutayakin. Aneuk geutanyoe meukarayek tajak jok bak beuet. Keudeh bak teungku, meunyoe maku jih hana jeuet, meunyoe teungku pih han geutem, wajéb polé meutapeu-upah, mangat jituri Allah, Nabi, gurée ngon yah. Aneuk geutanyoe meukarayek hana lé lagée, tamsé keu beukleuet, taboh taloe nibak lungkée, tatôb muka, tatôb idong, jiseugong peureudée seukée, tatôb muka ngon gulô nyueng, meunyoe jitrom hana meuhosée. Nyan mak kon salah aneuk, salah tanyoe lom. Neuk, ci ngieng keunoe lé sigoe. Ha, nyoe lôn tanyong bak adak-adak lôn mandum jeuet. Nyoe deungoe neuh, boh, Nabi Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusay, Qusay aneuk Kilab. Nyoe ci musu baru. Nabi Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk meutuah. Nyoe ci kheun teuga teuk, mangat beutôi-beutôi nyoe cinta keu Nabi. Na cinta keu Nabi? Cinta. Meunyoe cinta keu Nabi, meusu beurayeuk beudôh lam nyan. Nabi Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk meutuah. Nyan neukalon, barô sigoe lagée lam filem. Ci teuga teuk beudôh blah di laôt. Nabi Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf aneuk Qusay aneuk meutuah aneuk lôn. Lagée nyan nyang geuyue mak aneuk, aneuk. Bék aneuk lagée aneuk gluh lôn. Oh, gluh jih ngon teulendeng nyoe. Gluh jih ngon aneuk panah, na peue teubeureukat-beureukat nyoe. Malam poh 12 malam gohlom yo. Nyoe nyang sayang tu, jinoe beungoh mak teuh beungoh, taeu aneuk miet meururun pane woe. Rupanya woe meuhabéh. Cukôp jak aneuk miet bak jalan, pane woe. Rupanya woe bak wifi. Jameun takalon aneuk miet ramé keuneuk pane woe, iwoe seumayang beurjamaah. Iwoe jak beuet, tapi jinoe mak aneuk lam ayôn 2 thôn teungoh ka mulai HP sajan. Pakon teungab that aneuk miet? Rupanya HP sajan dukong dua. Nyan lam HP nyan mak dumpu na trok bak burông tujoh na di dalam. Hantu beulawu ka meurewok di dalam. Nyang keujeuet uroe nyoe teungku aneuk SD ka mulai meuzina. Aneuk SD ka jeuet keu peran-peran macam-macam, ka jeuet produser filem. Nyang keujeuet malam nyoe adék lôn bék lé woe-woe beuh, keuneuk tanyong bak adék. Nyoe malam nyoe mak aneuk tayah dong pakat. Ha, nyang keujeuet meunyoe aneuk mak hana niat jok bak beuet, nyoe hana keumah lé dong dua. Nyang keujeuet aneuk beuna lam dayah. U Samalanga saboh, u Tanoh Mirah saboh, Blang Bladih saboh, u Cot Trueng saboh, Paya Pasi saboh, Lhok Nibong saboh. Begitu buleuen Ramadhan kai woe. Kapré. Pakon ka kawan aneuk? Kapré mak. Padum uroe pré? Lheueh puasa jak lom. Ha, ka keuh ban woe-woe kadang-kadang ladôm ka jeuet dang imum. Nyang 15 droe ka jeuet dang imum. Seulama buleuen Ramadhan 30 malam, 15 droe dua-dua malam sapoh. Nyoe gata malam sa ngon malam dua, ka beureh. Di gata malam dua ngon malam lhèe. Sampai malam 30 malam, nyang dang imum, dang imum. Nyang hana mampu dang imum, bileue. Nyan blang blah sa teungku tho, hana payah jak bon bak gob. Ureueng nyoe teungku na nyang ureueng beuet bak dakwah teungku payah jak bon bak gob. Ilôn pernah geuba teungku, nyoe ka jadeh droe bèk na halangan sapeue untuk meunamu droeneuh dakwah. Tapi syarat teungku saboh pakèt yue, ureueng-ureueng lagu bak droeneuh. Ureueng-ureueng beuet bak droeneuh. Peue haba ka teungku, tapi mudah-mudahan hana haba tanyoe. Nyang keujeuet mak kai woe aneuk teuh. Ka nyang jeuet bili-bili até tamu. Fadlan minallahi wa ni'mah. Wa maghfiratan wa rahmah. Ka cukôp galak, ada cukôp galak. Oh ma, aneuk droe, aneuk saleh, meuninggai droe, mak meutuah, hana payah geuteumanoe lé Teungku Imum. Geubeudôh geujak Teungku Imum, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Aneuk, meulôn neuneuk teumanoe ma gata." "Itu aneuk droe." "Teungku Imum, lôn lakèe meu'ah Teungku Imum beuh." "Pakon aneuk?" "Teungku Imum, mak lôn bah lôn teumanoe lé lôn." Geuteupeue Teungku Imum, "Göt aneuk, ilôn na ma droe ku." Artinya meunoe hai ma tanyoe pur sang Teungku Imum, ka teumanoe keudroe teuh. Uroe nyoe Teungku Meutuah cukôp le keujadian mak, kadang-kadang watèe seumanoe manyét, kadang-kadang tho seumanoe. Geutanyoe nyang po aneuk hanjeuet teuh. Untuk taeu mangat ramé jeumaah, taeu ureueng dayah. Na nyang aneuk Teungku hana jitu'oh seumayang keu mak. Nyoe nyang yo Teungku Meutuah pakriban tani seumayang manyét rayeuk, manyét agam pakriban tani, manyét inong pakriban usali, manyét agam ubeuet pakriban usali, manyét inong ubeuet pakriban usali. Nyoe mak nyang jadi masalah. Nyang keu jih geuyue meurunoe, Teungku, maka tapeurunoe aneuk. Nyang keu jih neukheun bak aneuk, "Neuk, jumlah nabi 124 ribèe. Pang ulèe dum manusia, ladôm nabi, ladôm rasul nyang mak keurajeuen dalam donya. Padum droeneuh jumlah nabi 124 ribèe. Beurayeuk, 124 ribèe. Wah, jumlah nabi 124 ribèe. Nyoe hai. Dari jumlah 124 ribèe Allah neupiléh, neuseleksi. Lagèe nyoe seleksi musabaqah, nyang jeuet keu rasul 313. Padum droe jumlah rasul? 313. Meutuah, rasul 313. Tapi hana payah pai, beudat duek mantong. Dari jumlah 313 Allah neupiléh lom. Nyang jeuet keu rasul, nyang wajéb beutateupeue, wajéb tameuiman, 25 droe. Padum droe? 25. Beurayeuk, 25. Toh, toh, 25. Deungoe lôn phôn. Bandum nabi beutaturi wahai insan, 25 nyang teuseubot dalam Al-Qur'an. Peurtama phôn, wahai kaum Nabi Adam, nyan keuh intu bandum nabi wahai insan. Nyang keudua, hai syedara Nabi Idris, lam syeuruga dalam mata neutôb Iblih. Lhèe Nabi Nuh, masa tufan neupeugöt kapai, neupeuék keunan bala teuntra jeunèh beukai. Peuet Nabi Hud, limong Saleh, nam Ibrahim, that mulia, that geumaséh peurangai halim. Tujoh Nabi Lut, lapan Ishak dan Ismail, yoh di Mina, ayah neusihan Lut sikin. 10 Harun, 11 Musa aneuk Imran, Bukét Tursina, droeneuh marit deungon Tuhan. 12 Daud, leumah leumbot mangat that su, ié nyang jilé hana jadèh teudong laju. Teuma keu-13, jinoe lôn peugah Nabi Zulkifli, 14 Sulaiman, karonya Tuhan pangkat tinggi. Keu-15 Nabi Ilyas lôn peugah jinoe, 16 Yusuf, buleuen peungöt that samlakoe. Nabi Yusuf rupa cantik iba até, pungoe Zulaikha, peurumoh raja nanggroe Mesir. 17 Syu'aib, umu tatreb seupôt mata, nyang jok tungkat keu mukjizat Nabi Musa. Keu-18, jinoe lôn peugah Nabi Zakaria, Nabi Ayub, Nabi Ilyasa, Nabi Yahya. 22, hai syedara Nabi Yakub. 23, Nabi Yunus lam pruet eungkôt. 24, jinoe lôn peugah Nabi Isa, aneuk Maryam, kareuna Tuhan hana bapa. 25, wahai kaum rakan meutuwah, Nabi Muhammad, Sayyidil Mustafa, aneuk Abdullah. Nyoe mak peureulèe beuna lam ulèe aneuk tanyoe. Adak sakét mak hana jibaca ayat Quran, uji hafai Nabi 25 meutai geuliréng 50, mudah jiteubiet roh droe. Aneuk tanyoe ka jihafai Nabi 25, bila peureulèe neubri hadiah mak meutuwah. Teungoh nyan abdoi tanyoe poni saboh. Teupeugah keu jih abdoi tanyoe poni, nyang lheueh tanyoe tu. Ijih han jilheueh nyan akhé. Padum droe aneuk jumlah Nabi 25 meutuwah. Jeuet jihafai Nabi 25. Jeuet. Meujihafai ka lheueh hafai lé poni bri hadiah, jeuet. Jeuet ka jeuet mak meutuwah. Nyang peunteng na jihafai. Cukôp seunang até tanyoe mak aneuk nyang jihafai Nabi 25. Hanya neupeuék lom, jumlah Nabi 25 droe geupiléh lom lé Allah Taala. Teupeu limong, toh-toh limong. Rasul nyang ulul azmi. Peue makna ulul azmi? Rasul nyang panjang cita-cita, nyang brat peujuangan, contoh Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh, dan nyang keulimong Nabi Muhammad. Toh-toh aneuk ulul azmi, nyang peurtama Nabi Ibrahim, nyang keudua Nabi Musa, nyang keulhèe Nabi Isa, nyang keupeuet Nabi Nuh, nyang keulimong Nabi Muhammad. Ha, ci musu lagèe rayeuk bunoe. Nyang peurtama Nabi Ibrahim, nyang keudua Nabi Nuh, nyang keulhèe Nabi Isa, nyang keupeuet Nabi, nyang keulimong Nabi Muhammad. Dua. Lam kawan nyan na nyang na di lôn nyang nan Muhammad? Na, kiri ayo. Nyang kiri mak nan, nan mantong iboh nan lagèe nan Nabi. Aneuk Abu Lam Ateuk, teungku malam baroesa lôn dakwah di Lam Ateuk. Lhèe boh aneuk agam Abu Lam Ateuk, ban lhèe boh Muhammad. Nyang saboh Muhammadun. Nyang saboh Muhammadan. Nyang saboh teuk Muhammadin. Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin. Nan mantong mak beutacinta nyang kiri peureulèe nan Muhammad. Walaupun nan laén jeuet, nyang kiri mak pakon cinta tanyoe keu Nabi, nan nan saboh nan lagèe nan Nabi, aneuk nyoe ka jak keu Nabi. Limong droe nyang ulul azmi. Dari limong tapiléh lom, neu, limong droe Rasul Azmi geupiléh lom lé Allah Taala. Dah juara umum, teuh sidroe, ho sidroe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, nyang kiri Nabi Muhammad, nyoe Abu Tanoh Mirah pernah neupeugah. Nabi Muhammad hu lam putéh damé, jiteubiet hu, jimuet damé-damé. Nyang kiri lahé Nabi Muhammad nikmatul a'zam, nikmat nyang paleng agung. Lahé Nabi nikmatul kubra, nikmat nyang paleng hebat. Ubena nikmat mak nyang paleng rayeuk nikmat lahé Nabi. Na ureueng peugah, ureueng peugah bak Makkah, ataupun bak-bak ceramah, bak-bak khutbah Jumat, nikmat nyang paleng rayeuk nikmat iman dan Islam. Nyan gohlom rayeuk nyan. Nikmat iman hana rayeuk lom, nikmat Islam hana rayeuk lom. Pakon? Karena na leubeh rayeuk. Dah rayeuk, lahé Nabi Muhammad. Ulôn nyang baron mak. Meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, ék na iman sajan nyan? Hana. Ék na Islam sajan nyan? Hana. Meunyoe meunan, soe peutama iman? Soe peutama Islam? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nyang kiri, Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Budi pekertinya yang mulia jadi contoh tauladan. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Budi pekertinya yang mulia jadi contoh tauladan. Membawa agama yang benar untuk jadi bimbingan, membagikan syafaat bagi umatnya yang beriman, membagikan syafaat bagi umatnya yang beriman. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Geupiléh dah, Bang. Nyang jeuet mak nyang geucintai Nabi meugalak teuh. Salah saboh bangunan nyang geucintai Nabi peue ata? Masjid. Nabi watèe hijrah. Peue ata geupeugah phon? Masjid. Nyang jeuet uroe nyoe beuna lam dada nyoe cinta keupada masjid. Kota Nabi, kota Madinah, kota kenangan penuh sejarah, tempat Rasul menyiarkan dakwah, membawa umat ke jalan Allah. Nabi membangun Masjid Quba, tempat pertama Nabi berhijrah. Masjid. Nyoe jeuet mak geutanyoe meugalak ngon masjid. Beutatem bantu peugöt masjid, beutatem jak ngon tapeugöt masjid hana treb deuh. Takheun sithon hana, sithon dua lhèe hana, meuhok ureueng kaya mantong dua droe hana. Tapi nyang hék mak bak tapeugöt apa masjid. Nyang keuji inong masjid, inong hana peugöt kan masjid. Nyang jeuet ureueng cinta keu masjid mak ureueng kaya-kaya nyang na hareuta, beukaya lagèe kaya Khadijah, nyang cinta keu masjid. Meunyoe kaya lagèe kaya Fir'aun, maté mak hai bantu masjid. Nyang keuji malam nyoe hareuta droe beulagèe hareuta Khadijah, barô cinta keu masjid. Nyoe panitia geupeue challenge keuh. Nyoe péng droe jinéh Khadijah, roh bantu masjid. Nyoe péng droe jinéh Fir'aun, nyan harôh nyoe. Takiban contoh hareuta Khadijah. Hai mak, hareuta Khadijah, ubena hareuta habéh di Islam. Nabi bak saboh uroe neukheun bak Khadijah, "Khadijah, na lôn ya Rasulullah. Na cinta keupada lôn, cinta lôn that keu droe. Na meunyeusai dan meukalon lôn, pakon meunan?" Meunoe lôn tanyong bak gata, hareuta gata ka habéh lôn ubéh lôn, lôn cukôp lé hareuta gata. Gata saudagar kaya di kota Makkah, tapi péng gata ka habéh lôn ubéh lôn. Na meunyeusai gata? Beutôi ka dia, geuklik ka dia, "Ya Rasulullah, hareuta lôn bah habéh tadi, bunoe habéh ubé na. Teukeudi hareuta lôn habéh, lôn ka maté, na lôn hana tutoe. Neukoh tulông lôn, neupeugah keu tutoe, mangat jigeudong lôn jak muprang." Nyan keujeuet hareuta Khadijah hana tinggai tadi. Ho habéh lam prang, habéh pih prang. Meunyoe meunan droe mak di biasa jalan tu, ngon lakée seudeukah, neujok hareuta droe, hareuta Khadijah. Nyang keudua, hareuta jeunèh Fir'aun. Ngon hareuta jeunèh Fir'aun kiban contoh, hareuta mutang péng 102 juta, peurunoe meulhèe keunan, até pulang limong. Cok peuet pulang lapan. Bang peuet tujoh, cok peuet bagi tujoh. Nyoe nyang dua ureueng nyoe kamoe keunan hareuta-hareuta riba, nyan hana beureukat lam gampông. Nyang keuh gampông nyoe mangat beureukat lam gampông, geupeugah beureukat lé Allah Taala, beugalak kamoe jih. Nyang keuh Nabi masa baroe teuh, Nabi Muhammad. Jibril. Geutanyong Nabi bak Jibril. Bak siuroe tanyong Muhammad bak malaikat Jibrail, "Wahai Jibrail, cuba neupeugah, pajan keuh Allah geulheueh donya?" Jibril, pajan Allah Taala geugok donya nyoe? Geutanyong Jibril, geulheueh donya cit hana trép lé. Cit ka hampér umur donya, siplôh goe lôn teuneuh keunoe u bumoe, di likot lôn geulheueh donya. Muhammad, hana trép lé donya nyoe. Siplôh goe lôn teuneuh lam donya, langsong kiamat donya. Ci deungoe sigoe, padum goe ka trép, ka trép bibi abéh. Lôn treun nyang phôn, lôn cok beureukat. Laôt darat bandum seumua, beureukat rezeki, beureukat umu, lôn cok laju bak manusia. Nyang peurtama geubri na beureukat, rezeki hana beureukat, hana tem beureukat. Umu hana beureukat, hana tem jak seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng seumayang lam rasa, kui mum bideue ni bangai lhèe geuh. Watèe keuneuk qamat, ikheun lé makmum, soe nyang azan nyan qamat, soe nyang imum nyan makmum, waladhdallin amin sidroe. Nyang laén ho, bèk nyang ramè ureueng bak jalan, timu barat tunoe barô, nyang timu jak barat, nyang barat jak timu, ho watèe ini, pupuk jak jih keu uda ka kaya kaya, pupuk jak sinoe neugoe lam watèe ini, nyoe gohlom pupuk hana po. Aji Clarky, I tell you, kitani lalu waktu tu, aneuk muda ngon aneuk dara, gata gura takalon lagu, di aneuk muda peugah droe keu murwa, di aneuk dara peugah droe keu hantu. Watèe takalon bak jalan raya, di bandua ka meuhantu beulau, bandua ka beulau. Nyang jih tadeungoe gak Islam di Aceh, Islam kafah, Islam di Aceh, Islam kafah. Adak kalon lawak-lawak Islam di Aceh, Islam kafah. Ulèe teutôp, punggong geuha. Nyang jih kafé-kafé gohlom yo ureueng Islam, apabila ureueng Islam gohlom geutem mudah tuboh lagèe ginjang iman. Ka geutem mudah tuboh lagèe ginjang iman ka beureh. Nyang jih malam nyoe tapaham nabi-nabi bak aneuk. Ho nan nabi, teuka aneuk nabi, padum thôn nabi Makkah, padum thôn nabi Madinah. Peue uroe lahé Nabi, peue uroe wafeuet Nabi, padum thôn Nabi lam kandungan meuninggai ayah, padum thôn Nabi lahé lam donya meuninggai bunda. Peugah bak aneuk, padum thôn Nabi lam kandungan. Sibuleuen ubé treun, 2 buleuen ubé bijéh lada. 3 buleuen meuseupôt, 4 buleuen jeuet keu manusia. 5 buleuen meugrak jaroe gaki, 6 buleuen ka meurijik bulèe roma. 7 buleuen meubalek-balek, 8 buleuen teuma jigisa. 9 buleuen jipitôh arah, 10 buleuen budak keuluwa. La ilaha illallah. Takeunal pulsa akan tuboh droe, buleuen keuphôn neupeugöt uleh Allah, punyok gata ngon aweuek jaroe, buleuen keudua neupeugöt ulèe, buleuen nyang keulhèe gaki ngon jaroe, buleuen nyang keupeuet urat lhèe reutôh, di dalam tuboh Tuhan neupasoe, buleuen keulimong darah ngon gapa, 6 buleuen sah kulét ngon asoe, buleuen keutujoh tuleueng lapan khan, buleuen keulapan abéh seuleusoe, buleuen 9 di pintoe ara, 10 buleuen sah budak lahé lam nanggroe, oh lahé gata keunoe u bumoe, 24 uroe poma meujaga, 24 uroe poma duek dapu, poma pajoh buka deungon sirah, 24 uroe badan geuseuuem, batèe geureugum dalam lungkiek pha, bak saboh jamoe poma meulet-let, bak saboh pike poma meujaga, oh sakét gata. Keunoe ngon keudeh gata geupeuh éh ubat geumita, rayeuk gata lom hai putéh licén, geupeukawen judoh geumita, geumita judoh riri nyang tatem, hana geucén abéh beulanja, ureueng chik keu aneuk geuseuk-seuk geujak mita, tapi aneuk ureueng chik bungong putéh jiboh hareuga. Nyan mak beutapai. Padum phon Nabi lahé lam donya. Padum phon Nabi, padum buleuen Nabi lam kandongan. Beujiteupeue mak lé aneuk. Nyang ureueng nyan sekarang jangan-jangan mak meutuah. Meuhat até wahai. Tapi ada nyang gadoh keudroe mak meutuah. Makanya bak malam nyang mulia Nabi 9 buleuen lam kandongan. Paih bak beungoh Senin, 12 Rabiul Awal, thon gajah. Watèe nyan mak Abdul Thalib hana i rumoh. Bunda Aminah sidroe i rumoh. Bak beungoh nyan mak geuyue treun lé Allah Taala peuet droe bidan. Soe-soe bidan? Asia, Maryam, Siti Hawa, dan Siti Sarah. Peuet droe bidan. Kon bidan jelek-jelek teungku. Kon bidan peunteuk blang juet. Soe bidan? Asia, Maryam, Siti Hawa, dan Siti Sarah. Karena nyan bidan mak hana trép cap cup, cap cup lahé. Ban kana Rasul panghulèe. Jibeudôh mubèe wangi ngon cahya, jaroe noh meugom babah mumèt-mèt, ulèe mubeuôt tanda mulia. Lahé Nabi mak peuet peukara. Toh-toh peuet. Nyang peurtama lahé Nabi mak teujuh. Peue hikmah lahé Nabi teujuh, teungku? Hikmah lahé Nabi teujuh, mak Nabi malèe. Artinya Nabi, keumaluan Nabi hana soe kalon, meusidroe hana soe ureueng. Kon lagèe lahé nyoe, lahé nyoe teuphai meuteugok. Nabi hantam tuha tamalèe. Rumoh bak binéh meunasah, hana geujak meunasah. Ôn capa lapék bada ka gurang. Ôn mancang reukih-reukih, ureueng jiôh meuteumé rasa, geutanyoe ningka meulih-meulih. Igoe ijak aju, igoe aneuk aju, bak beuet nyoe jeuet keudroe nyang tuha. Aneuk nyoe ka jeuet keu nyoe, ka jeuet keu jih aju, tapi mudah-mudahan hana meunan. Nyang keujeuet mak Nabi lahé lam donya, teujuh Nabi mak malèe. Meunyoe meunan tanyoe bandum beuna malèe. Di rumoh beuna malèe, di keudè beuna malèe, di meunasah beuna malèe, babah taduek beuna malèe, mak meutuah. Di meunasah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Piôh that, dibi-dibi treun, peubuet that. Piôh, rayeuk that Allahu Akbar. Di rumoh teungoh neupake piôh, teuteuh lheueh azan neupake lam. Nyoe kan meuladôm teungoh azan teungoh meuladôm. Meusipak peurumoh meujumpai lam teungoh. Punggong peurumoh sakét beulangong beukah, ikheun beulangong beukah, ureueng aja apa nyan. Beukah raya leubeh peurumoh, kèe-kèe beukah. I peurumoh kan sampai sini, rumoh beutôi jalan sampai. Geukok lakoe mau, lhèe nyoe lakoe goe. Dum-dum buah, pokok meunan meuban hôi goe, ka kai beuet lewat rumoh, padahai meudeungoe lé goe nyan teupeu. Keupeue iboh hana ureueng jikok ngon lhèe nyoe iboh. Mam keubanyakan apa pun ada, pernah mengganggu ngon ada. Kai buet lôn. Ha, mandua tadi. Iko ureueng agam hana lé pungo peurumoh sakét. Ibu anu ilôn kita aja lôn, ya ganggu lôn hana peue-peue. Poh hék lôn. Maka ho, ada dong rumoh nyang anjing, nyang anjing na. Nyang meunan bèk na pakai-pakai lôn. Nyang lalu di mana? Tengok hati anu tadi. Ka tengok tadi, ka dong peuet, ka tengok peuet. Ya na di lain. Ha, nyoe keudroe ujak Pak Geuchik, Pak Geuchik, peue na neubantu lôn Pak Geuchik. Ilôn ka masalah, peue na masalah, peue na ka lheueh kon. Awak i rumoh, nampak dak kon pakai. Keupeue pakai macam tu, harus tampai. Ha, masalah tu juga saboh. Jaweueb meunangong keunoe keudeh Pak Geuchik keunoe. Kau meunangong tadi, macam ni kan. Hana ka ba tu, na ka ba, 2 minit kau tak kan. Aduh, aduh, ilakèe hai rujuk pun. Keupeue ka jok pun, mangat droe. Droe pun ilakèe. Hai mak, nyan teupeu agam hanjeuet. Apalagi nyoe ka na aneuk ladôm teupeu, ka na aneuk dua lhèe boh, nyang keudua, peurumoh keudua, lakoe keudua, ka lôn. Maka hana taho-taho, dua tuha hana yum lé, dua inong hana uroe lé. Nyang keujeuet nyang peurtama mak beuna malèe. Ka na malèe, ka göt. Nyoe ka na malèe, teupeu ka teupeu malèe, ka na Allah Taala, ka mulia di Allah. Nyang keujeuet mak tateupeue droe jodoh droe kadang-kadang mak nyang harapkan tu meunoe. Nyan bèk karu-karu, agam hana karu, inong hana karu. Bang woe lakoe mak meutuah kadang-kadang woe laôt, hana sapo-sapo atas hai woe. Ban kalon ipang mutang bak gata. Hana rezeki di Allah. Itu rumah ayah, ka gapu-gapu ayah. Itu ngon gok malèe, hana buku. Rezeki nyan ka geuatur lé Allah. Tapi hana péng ni, hana ka hana ya gini. Hana péng lam kilo, hana lam kilo. Dua mita péng, hana sampai jam tong, saboh tu, hana ujoe. Kau bini ngulum aja. Lôn preh tu teuma-teuma tu hana mé, rupanya daftar lom. Ka hana péng ayah, ka hana geuh. Tapi jimeungkot hana daftar, hana geuh ka hana geuh. Ulôn tanyong bak droeneuh, ulôn baju boh ngon keu ka beutôi. Ai, lawét deh, tanyong baju boh ngon keu ka beutôi. Lawét deh, baju boh. Kadang teuka ureueng bajèe u ngon ureueng wak lé atoe di jalan nyan pada nyoe. Kira ureueng bajèe u ngon ureueng wak lé atoe di jalan, pilih bak ulèe tujoh wak. Malèe tu, makri bak ulèe apa? Nyoe adak wak saté nyang paléh sapeue nyoe, saté tu maka sapeue nyoe, lalu jih dia tu. Meunyoe meunan ayah hana masalah, beuka meunan. Ilôn ka meunoe naseb lôn ayah. Ilôn bak droe lôn kon, bak ma lôn kon lagèe nyoe naseb lôn, kupiké lôn mantong mangat lucu, pokoknya parah lom. Ayah, meunoe keureuja lé, cok jaroe suami mé bak meja makan. Troh bak meja makan ayah, keuneuk neupue beuh, lôn jinguk-jinguk droe bunoe hana lôn woe-woe, ka keuh lagèe na lôn, lagèe lôn jinguk ngon mak lôn. Lôn takheun peue nyang jeuet, keunoe keureuja niki keubuka sangè, neukheun doa baju, peue doa takheun. Tin salabin abra kadabra, peue na doa. Peunoh teungoh, lam pingan na soe, lam kupi na soe, lam beulangong na soe, peue barang japah na soe. Kadang-kadang lam beulangong nyoe kuat tai, peue ureueng hantom taeu, nyoe gawat. Kadang nyang bunda, peue ayah, nyoe hantom taeu, lam beulangong nyan kuat tai taeu, ayah, beungèh-beungèh, lam beulangong nyan kon, ong geureundong taeu saboh beulangong. Ong geureundong jeuet lé peurumoh teumangat. Meunyoe akhlak peurumoh teuga teupeu ong geureundong mangat. Jangankan ong geureundong teupeu, dah ka kaya mangat. Até mak ka mangat. Mangat makanan ka mangat até, meunyoe ka até, padé tacok, dirham gob tapeugah. Peurumoh teuga dah kala. Nyang keujeuet meunyoe meurumpok peurumoh lagèe nyoe rupa teumbong dua, leubeh-leubeh lôn puasa. Até keuneuk jeuet buka puasa, ibu sampai, imak baru-baru ni. Ikheun bak ayah, "Ayah, bukalah mulutmu, aku tidak baru-baru, kubluk di bawah." Tidak, nama dia Allah, bukan tidak. Artinya apa nyan, ban akhlak tu, walaupun taduek lam uteuen. Walaupun mak nyoe hana makna teupeu, tapi nyoe lagèe lam syurga. Nabi pernah mengatakan, "Baiti jannati, rumahku surgaku," lagèe lam syurga tu. Nyang keujeuet meunyoe meurumpok peurumoh lagèe nyan akhlak, nyoe kalau meuninggai, bèk lé tanong-tanong. Bukan meuninggai, eh. Artinya apa? Lagèe nyan akhlak peurumoh mak-mak, walaupun di matang keunong, dua keunong, ija dah baka. Gubuk tua di ujung desa, itulah tempat tinggalku. Anak seorang rakyat jelata yang tak berayah, tak beribu. Gubuk tua di ujung desa, hanyalah itu milikku. Peninggalan dari pewarisan almarhum ayah dan ibu. Walaupun mak hana rhueng, tapi rumoh nyoe lagèe lam syurga. Nabi pernah mengatakan, "Kira-kira na syurga lam donya, rumoh tangga yang aman yang hana karu, itulah syurga," namanya. Jadi, mak kadang-kadang na rumoh hana karu, hana meukeue, hana jipeu lé gob, hana meukeue sidroe, rumoh dua, hana gabu-gabu, rumoh dua. Jadi, kalau lé gob, ka maté, rumoh dua, hana muat, weh. Artinya, rumah aman. Nyang keujeuet nyang pertama, Nabi lahé lam donya mak cucu, Nabi mak malée. Nyang keudua, lahé Nabi lam donya jaroe jak bak tanoh. Arti jaroe jak bak tanoh, Nabi peue makna Nabi? Nabi rendah diri, Nabi hana sombong. Nyang keujeuet Nabi watèe meurumpok ngon sahabat, awai Nabi beusaleuem keu sahabat. Hantom pernah awai sahabat beuet Nabi. Watèe meurumpok Nabi ngon sahabat, "Assalamualaikum ashabi," Nabi. Keu sahabat ashabi. Kemudian ada sahabat lain, "Ya Rasulullah, kira keu Abu Bakar nyan thon ashabi, keu Umar nyan thon ashabi." Hantom pernah keujeuet lé babah Nabi. Nyan keu Umar nyan thon, keu Umar nyan aneuk buah lôn hana. Inong barô jeuet keu hadan, bubak warong ék beujalan ka na aneuk buah. Nyan thon warong aneuk buah lôn. Hana Nabi cukup mulia, nyang keujeuet Nabi mak rendah diri hana sombong. Meunan cit nyang laén umat nyang tapeugah cerita tentang Maulid Nabi, bandum tanyoe bèk sombong. Artinya bandum nyoe akan tahu Allah. Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayun tapak sinoe lam donya. Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayun tapak sinoe lam donya. Taduek-taduek geutanyoe taduek, bèk sampoe gabuk tatobat hana. Beudoh-beudoh meurita beudoh, watèe suboh bèk lé lam tika. Taseumbahyang beudoh taseumbahyang, bèk gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, barang kaho neujak ibadah beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh cak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh cak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian gunong deungon glé, Motor BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, motor Escudo tinggai lam donya. Motor giléng ngon motor beko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Maté-maté geutanyoe maté. Tuhan neupeucre jaweueng lam tuboh, ban ka maté hana arti lé. Péng bak APBD, umoe ngon lampôh, taék ubé teungku tajak kong ie geuh, piléh nyang kreueh-kreueh keu geukawé. Hana guna teuga beuh deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Keumah ma lôn. Hana peue lôn jeuet roh, lôn nyang peugah haba maté, droeneuh deungoe maté, polisi maté, teuntra maté, bupati maté, wali kota maté, gubernur maté, Jokowi maté, Soeharto maté, Soekarno maté, bui maté, akhé maté. Trok bak bui maté, teungoh dibui lhèe goe keunong leubeh mantong ék beudôh. Cit nyoe sigoe keunong lawa inong pingkong teuh. Meunyoe meunan mah hana peue tapeujeuet droe, nyan digit lewat tapeugah ulôn leubeh beuramal. Nyang keujieb meutangan teupeu lhèe boh ngon. Ngon nyang peurtama jiseutôt, hai peuti. Teuh ngon nyan hareuta. Nyan hareuta nyang tamita mak seutia jih keunoe sampoe nyang maté. Maté nyoe jih habéh. Kanoe talok lam kubu jih hai lôn. Moto tinggai ateueh. Lampôh u tinggai ateueh, spring bed di ateueh, hai lôn. Nyan ngon jiseutôt seutia jih hai maté. Ngon nyang keudua, jiseutôt sampoe u. Toh ngon nyan, aneuk. Droe meuninggai mak na aneuk neukeubah, ya seutôt mak jih intat mak. Ngon tandu meunasah, yak mé aneuk, di aneuk keudeh bak u. Meunan jih peurumoh, ya intat tanyoe, seutia keu hidup maté ngon lakoe, ka meuninggai lakoe, ya intat lé peurumoh, kubu. Nyang jilok u peurumoh lam kubu han. Geutanyoe droe mak udah jok tika itu na bèe rhot ateueh droe. Nyan tika nyan po keu meunasah. Droe dalam kubu, tinggai sidroe. Than, nyan teungoh nyang keulhèe, amal. Teuh amal, nyang keujeuet amal droe mak keu mita. Mita tapeugöt mulod, tapeuduek dakwah, tameuseudeukah keu meuseujid, tapeugöt mulod, nyan mak amal nyan. Sampoe maté. Droe lam kubu jak malém-malém, jak malaikat ngon, "Man rabbuka?" Siapa nama Tuhanmu? Todot, seudeukah meuseujid. Todot, tapeugöt mulod. Todot, tapeugöt Allahu Rabbi. Wa man nabiyyuka, siapa nama nabimu? Na neupeugah mulod, wa Muhammadun nabi. Wa ma imamuka, teuh imum gata? Al-Qur'anu imami. Wa ma ikhwanuka, teuh syedara gata? Mukmin muslimin ikhwani. Wa ma qiblatuka, teuh kiblat gata? Al-Ka'batu qiblati. Turut amal. Nyang keujeuet mak bak malam nyang mulia nyoe, mari nyoe banmandum lahé Nabi lam donya mok rahmatan lil alamin. Maka Nabi Muhammad lagèe meudawa, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Muhammad is like of the sun, laksana matahari. Is like of the moon, laksana bulan. Is like of the flashlight, laksana senter. Brok dari kini, cahya Nabi Muhammad. Nyang keujeuet mata uroe mak talo. Meunangi jak lam uroe, mata uroe peue nyang peuet. Kalau ka dia jak, mata jak lam uroe dia, mata uroe dia nyang peuet mubrak itu, dalam punggong duduk. Nabi ipeulindong bak lawan, talo cahya mata uroe. Nyang keujeuet Nabi bagaikan matahari, Nabi bagaikan bulan, rahmatan lil alamin. Nyang keujeuet Nabi cukup lagak, nyang keujeuet tabaca lam yahtalem, lam yahtalem qattu taha mutlaqan abada, wa mata sya'a ba'as lam fi madat zamani. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumong bak Nabi pih han sepanjang zaman siumu masa. Minhu dawabu falam tahruk wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismihil hasani. Binatang keuh hantom jiplueng jimeuteumé ngon Saidina, lala jamoe pih han teuroh nibak tuboh nyang mulia. Masya Allah, teungku, nyan sifeuet Nabi lam yahtalem. Di Nabi ngon binatang keuh Nabi heuet. Ngon Nabi heuet ngon nyoe keuh jih. Nabi tinggai bak rumoh Halimatus Sa'diyah mak, watèe umu 4 thon, trok binatang buah, rimueng jak teubiet jak com Nabi. Iteubiet serigala jak com Nabi, jak sujut keu Nabi, peue tujuan jak peugöt mulod Nabi. Tapi jih hana ibu, hana saudara pun ngomong buah. Meunyoe meunan, trok bak binatang buah mak Nabi ipeumulia. Lagèe nyan Nabi, watèe neuduek lam kawan le, manyang bahô di Maulana, neutôk ié beuka santan, ka lheueh khatan yoh masana. Nyang keujeuet Nabi, putih kulitmu, putih kulitmu, merah pipimu, lebat rambutmu, lebat rambutmu, mulia akhlakmu. Ini Nabi, ini nyoe, teuhén gigomu. Teuhén gigomu, botak ulèemu, capiek gakimu, capiek gakimu, meutungkik punyuengmu. Hana hai lé ureueng bu. Lagak that-that Nabi Muhammad, mak meucahya-cahya Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Nabi watèe duek lam kawan mak manyang bahô, nyang keujeuet watèe peurati Nabi Abdul Muthalib, Nabi nyan bak Ka'bah. Syabihuka badrul laili, bal anta anwaru, wa wajhuka min ma'in malahatin yaqturu. Rupamu ya Rasulullah, leubeh indah ban buleuen trang, rupamu lam geumilang, tamseuimun cahya bandrang, fa ya zinatad dunya, wa ya ghayatal muna, faman dzal ladzi fi misli wajhika yanzuru. Wahai perhiasan dunia, wahai nyang meukeusut sampoe, dan soe laén miseue gata, bandum han sadum beurangsoe. Fama waladat Hawa min sulbi Adama, wala fi jannatil khuldi mislaka akharu. Dan meuaneuk ulée Hawa, bak gata sulbi Adam, dan soe laén miseue gata lam syeuruga khuldi maqam. Wa awwaluhu syamsun, wa tsani kawakibu, wa tsalitsu badrun munirun mudawwaru, wa rubu'uka kafurun, wa khumsukal ambaru, wa sudusuka yaqutun, wa baqikal jauharu. Nyang keujeuet bandum tanyoe bèk tuwoe keupada Allah. Mari nyoe taucapkan syukur keupada Allah, maka meulakèe bak Allah bak phon desya. Nyang keujeuet ngon tapeugah mulut teungku meutuah. Taat batén na sidroe ulôn bayan, yakni sifeuet peurangui gata keu pujian. Bandum tanyoe tameusifeuet ngon sifeuet nyan dum teusaré, beutapasoe dum sifeuet nyan dalam até, saat tatobat ngon lé syarat kheun ulama. Tinggai maksiet seukalian nyang peurtama, nyang keudua meunyeusai gata buet nyang lalu, keu lhèe janji han iwang lé seulama umu. Peuna tacap dum ata gob pulang mandum, lakèe meu'ah meunyoe han ék tabayeue yum. Nyoe teupông dua, kana mandum tanyoe. Uroe akhirat nyan teumpat teurimong bulông, han leupah taplueng bak reukong ranté geuhila, bak malaikat hadarat peutrön feureuman, jak keubah keunan siman nyan dalam nuraka. Sabab jih dilèe meuteuntèe di dalam salah, han peue tailah, peue balah seumbahyang hana. Oleh sabab nyan, han jeuet han beuna tapike, nyoe gohlom maté, boh até tatinggai donya, nyoe gohlom talop bak huköm kuyueb bumoe nyoe, nyoe mantong sinoe geutanyoe di dalam donya. Beudôh jak taubat, salah that geutanyoe dilèe, jak mita gurèe, bèk malèe jalan agama, nyoe gohlom talop bak huköm seulimot putéh, pike beuabéh, hai waréh tuboh kai taba, uruek ka teuha geupeugah jilakèe asoe, takalon keudroe tiep uroe solok sabina. Tiep-tiep uroe takalon maté kong dah, simète kali 2 mète, nyan ka peuphon teungku lam keuna. Meukeuna teungku hana nyoe bak tanyoe jimeukrôh keuna pakon, kana tanoh keudroe. Keuna hana kaya gak teungku bak payau, nyang gak-gak sayang, jih keumeuntéh dapu. Meunyoe meunan hana yum lé teungku nah keuna teumak geubalek ngon gaphan. Geuyue priek mak sunak priek. Lhèe macam kheun, minha khalaqnakum. Wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yue gam tanoh mak, saboh bak mi, saboh bak teungoh, saboh bak akhé. Nyan ban yum tanyoe mak, hana yum lé teungku. Ho harta, ho nyoe, ho jéh, bandum hana lé yum teungku. Nyang yum dah amalmu, tingkah lakumu, perbuatan neupeugah mulut nyan keuh nyang yum bak Allah. Nyang keuh mari nyoe ban bandum lewat teupeugah mulut nyang lakèe bak Allah ban bandum tanyoe beutamong syeuruga, droe beutamong syeuruga, dum beutamong syeuruga. Teukeudi hana tamong mandum talakèe bak Allah, tamong mandum Tuhan nyan. Nyang geutulông bantu meutamong, ka tamong bantu mak. Ingat, beutaingat, oh kiamat na peusi, na peusi. Ingat, beutaingat, oh kiamat na peusi, na peusi. Nabi nyang laén ka neupeuleueh droe. Tapi Nabi Muhammad neuhôi ummati. Na tanda mak droe tengok neupeugah mulod putéh muka lôn, putéh mubak-bak keunong uduk. Aneuk muda gampông Blang Jeuet putéh muka keunong uduk, watèe neumuduek neurhah muka, Allahumma bayyid wajhi kama tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ya Allah, neupeuputéh muka lôn, keunan uroe akhirat teungoh na putéh na itam, adak ka itam lôn nyang bak itam uroe akhirat. Putéh mubak-bak mak cahya uduk. Na neukheun tarawih keu Nabi. Hana lom cok ini pasal lé idong, Allahumma arini raihatal jannah. Ya Allah, neupubèe bak idong lôn bèe syeuruga. Beu tamong bèe syeuruga. Bèe nyang na tamong lam idong nyoe jibèe mi 50. Maka beu tamong bèe syeuruga. Neucok nyang laén, Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, neupeuriksa lôn bèk trép-trép. Hana trép peuriksa umat Muhammad mandua. Hana neucok aki nyoe, Allahumma sabbit qadami ala sirat. Ya Allah, neupeuteutap teumèe lôn, peuteutap bak lôn jak di titi siratal mustaqim. Oh, siôn buka tujoh, nyang keudum hana titi nuraka. Tapi na amal mantong. Lét lagèe kilat, ka bak di lam syeuruga. Ha, umat Muhammad. Nyang keujeuet umat Muhammad lé that pahala, mantong. Teumasok ureueng saleuet sigoe jai pahala. Dum na pahala saleuet. Nabi mak macam kalon bak Isra Mi'raj, na sigoe malaikat mak, siribèe jaroe. Na siribèe jaroe, siribèe aneuk jaroe. Teungoh mubil. Geukheun lé Nabi malaikat nyan teungoh mubil. Geudayang, "Wahai malaikat nyang mulia, lôn tahu lôn kalon droe teungoh mubil, peue ata mubil?" Geukheun malaikat nyan, "Muhammad, lôn teungoh na keugiatan laju. Teungoh mubil, bitek mubil. Nyang hana mubil, mana nyang hana mubil?" Hai mak, asai ka ujeuen ka geubileung, teuma ék geubileung, ubé nyang that ék. Jaroe that droe meugalah, ubé na ujeuen ini. Ujeuen macam ka geubileung, ujeuen mulai masa geupeugah nyan, ata kiamat nyan geubileung. Ék geubileung. Rupanya droe meugalah, cerdas that droe. Jaroe that droe ka Nabi. Ék geubileung bitek ujeuen. Nyan ka beutôi. Geukheun malaikat nyan, "Beutôi Muhammad, lôn ék geubileung bitek ujeuen, jaroe lôn. Tapi lôn na nyang bangai. Dah jaroe lôn ék geubileung bitek ujeuen. Tapi lôn bangai. Contoh malam nyoe nyang pat di Damé Blang Jeuet. Aneuk-aneuk muda ipeugah mulod, ijak-jak bak dakwah hana iwoe. Iteungku peugah haba leubeh dua jeuem meubunoe dong saleuet keu lima sapoh. Nyan geupeuampôn dosa lé Allah aneuk muda Blang Jeuet nyoe. Dum na geupeuampôn. Aku tidak sanggup menghitungnya." Masya Allah, bunoe ék geubileung ujeuen, tapi dosa geupeuampôn lé Allah aneuk muda. Ha ék geubileung. Nyang peue tanda? Karena umat Muhammad cukup jai geubri pahala. Nyang keujeuet mari dong banmandum tameulakèe bak Allah, banmandum nyang beugeulindong lé Allah, beutamong syeuruga. Udép nyoe mak peujuangan, peujuangan membutuhkan pengorbanan, pengorbanan pahit. Tacok natijah nyoe mak brat that peujuangan. Peujuangan dan doa, peujuangan tanpa doa sombong, doa tanpa peujuangan omong kosong. Ka lheueh nyoe leubeh leueng jaroe malam nyoe lumpu buluh darah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi sultanik. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka fa'fu anna. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ibadatan wa amalan salihan wa ada. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna ma'al iman wa adkhilnal jannata ma'al faizin. Allahumma tsabbit qulubana ala dinil Islam bijahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ma ahsanil hal. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'un alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Nyoe teuma leubeh kureueng 2 jeuem cukôp hai lôn, kupiké hai meusijeuem, tapi mudah-mudahan dari Allah, dan meulakèe bak Allah, walaupun biôh tapông dan kan, peue nyang peugah nyoe guna hikmah kepada ureueng lôn. Jadi, maka, terima kasih atas segala perhatian, maaf apabila kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah berkah 384 ribu.